Good evening to all distinguished doctors attending today's event, Massage Guidance Launching Symposium. I am Dr. Ben Pugh, Medical Manager from Life Science Consumer Healthcare Division and will be the Master of Ceremony for today's symposium. May I present you with our today agenda as follows. First and foremost, Professor Khin, Senior Patron of GLF Myanmar, will conduct the welcome speech, followed by introductory speech from Professor Tint, Latt, President of Myanmar Diabetes Association, Patron of Myanmar Society of Endocrine and Metabolism, an opening speech from Professor Kyaw Soe Tun, President of GLF Myanmar. After opening speech, Dr. Maung and respected speaker will present about method guidance topics. After presentation, the closing speech will be given by Professor Khin. After that, thank you speech will be given by Mr. Arvin, Marketing Manager from Consumer Healthcare Division, Life Science. The last but not the least, we will close with the tasteful dinner for all doctors participating today's meeting. Now, it is my honor and privilege to officially announce the commencement of our guidance launching symposium today. Firstly, I would like to invite Professor Khin, Senior Patron of GLF Myanmar for welcome speech. Professor, please. Oh, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကဆရာကြီးဦးတင်ဆွေလောက်ကိုစောင့်နေမိမယ်လို့ပြောမှလည်းများတော့သူလည်းရောက်နေပြီဟန်နာရီဝိုင်းတော့ရောက်နေတော်သေးတယ်ပြည်လန်းရောက်နေတယ်မပြောလို့ပြည်လန်းအရှိဟိုကိုချင်းချင်းနေသူနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဩဂရအသစ်တော်သန်းသန်းကြီးလည်းရှိနေတော်သန်း Diabetes Association ဘာဖြစ်လို့ MDA လို့မဖြစ်လဲ MMDA ဆိုတော့ sorry မောင်နောက်တာပါ MM နှလုံးယူထားတော့ MMDA ဖြစ်နေ anyway ဒါဒီ society ကိုကတော့အရန်ကိုကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းနေပေါင်းလို့တင်လို့လည်းကောင်းဒါ we should set an example for the societies in Myanmar ပေါ့ဒီလိုဟိုဘက်ဒီဘက်တခါရင်းနေပြောတဲ့ရှိရပြောလုံးတင်တာတွေကုန်ပေါင်းလုပ်ပြီးဒီ guideline ကိုထွက်နိုင်သည့်အတွက်အရန်ဂုဏ်ယူပါတယ်တစ်ချက်ကအဲ့ဒါနှစ်ချက်ကတော့ဒီ data တစ်လက်လုံးမှာ messel ဒီဆိုရဲဝံ့ကျွန်တော်ရွေးလိုက်တာကျွန်တော်တို့ပဲအိန္ဒိယလည်းဟိုမလေးရှားလည်းဟိုလိုစင်ကာပူလည်းဒီလိုဟိုမကြားသေးတဲ့အငယ်တွေ junior ရှိသေးရင် Mefaldi နဲ့ Mesaldi တိုက်ပွဲပေါ့ Mefaldi ဆိုတာအပါဆယ်ပေါ့အပါဆယ်ကAustralia Jacob George တို့ဖွဲ့ရနေပြီးတော့ India Professor Shiv Sarin တို့ဖွဲ့ရနေပြီး Mefaldi ဆိုလောက်တယ်အပါဆယ်ရဲ့ Fatty Liver Guideline ထုတ်လိုက်တယ်ထုတ်လိုက်တော့ American တွေကလုံးဝမခံနိုင်ဘူးဆွေးခုံပြီးတော့ American ရဲ့ ASLD ရဲ့ ESL ရဲ့အလေးဆို Latin သုံးပေါင်းပြီးတော့မဟုတ်ဘူးမင်းတို့ Mesaldi ပဲဖြစ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ Mefaldi မှာ American ရဲ့လူခွင့်ရေး very sensitive ဆိုတော့ fatty ဆိုတာကအကုန်လုံးဒါလုံးဝမပါသင့်တဲ့စကားလုံးဒါမှမဟုတ် Mesaldi ပဲဖြစ်ရမယ်ဆို Mesaldi ကျွန်တော်တို့ကတော့ဇဝေသွားဖြစ်နေတဲ့ကာလာတွေဟုတ်အရင်စကြတဲ့က a year ago we have chosen the Mesaldi ပေါ့အဲ့တော့ Mesaldi ကို guideline ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ပြပြသားသား guideline မဟုတ် guidance ဟိုလုံးမတော့လည်း American တိုင်းတပုံစံနဲ့ပေါ့ဟို guidance ဆိုပြီးတော့ဟို we have developed
guideline ဆိုရင် guideline ကတ်သက်ချက်တွေအများကြီးပဲဒါရှိရမဟုတ်ပါရှိမတရားရှိရမဟုတ်ဟိုကျွန်တော်တို့လူခေါင်းစဉ်ခွဲပေးလိုက်တယ်ကိုယ်ရှာ reference ရှာပြီးတော့ပြန်လာပြီးတော့လုပ်တယ်အဲ့ဒါကို guidance ပေါ့ကျွန်တော်ဒါ guidance အရန်ကိုအရေးပါဘယ်စီဝေးသွားကိုက virus တွေကကစ်ကုန်သွားပြီကိုလုံး fat ပဲ methyldi ကြီးပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က in line လည်းဖြစ်တယ်ဒီ hepatology ရဲ့ trend မှာ in line လည်းဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီ multi-discipline ပေါ့အဲ့ဒါမှလည်း diabetes နဲ့ diabetic association နဲ့ diabetologist နဲ့ကျွန်တော်တို့ကခွဲခြားလို့ကိုမရဘူးဒီ management မှာအတူပါမယ်ဆိုရောပြီးကျွန်တော်တို့လှုပ်ထားသည့်အတွက်အဲ့လိုဒီစိမ်ထဲမှာပဲဟိုဥကျော်သူတို့လည်းပြောမှာပါဒီဇင်ဘာ23 14 15ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီမှာကမ္ဘာနာမည်အကြီးဆုံးထိပ်သီးအမေရိကန်က fatty liver specialist တွေကုန်လာပြီးတော့ဒီမှာပဲကျွန်တော်တို့ရှိမှစီဝေးလုံးမှာပါ Wyndham Hotel မှာလုံးမှာပါအဲ့ဒါတက်ပြောင်းတက်ပါကျွန်တော်တို့ registration fees တွေတော့ကျင်ညာပါလိမ့်မယ်ဘယ်လောက်ဆိုတော့เนาะအဲ့တော့ anyway I'm very pleased and very proud of the two societies for being able to produce such a invaluable guidance book and also I would like to express my sincere thanks to Mr. Arben and Mega for unlimited educational support throughout all the meetings for facilitating all these the books, the publishing, the support to all the speakers and everybody for make it this guidance happen. And last but not the least, all the persons involved in preparing this and all the chairs တွေအကုန်လုံးအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်ကျွန်တော်တို့ရှေ့လျှောက်လက်တရားကိုအချိန်တန်လို့တင့်တော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ update ပြန်ပြီးလုပ်သွားအောင်ပါ every 2 or 3 years နော် and with this I would like to conclude my welcome speech thank you very much Thank you, Professor, for your welcome speech. May I invite Professor Kyaw Soe Tun, President of GLF Myanmar, for the opening speech. Professor, please. Good evening, everybody. CIE, all my colleagues. So today is an auspicious day. So we have been trying for this Masaldi guidance book. We have started on, I think, July. And now we are finishing this, this 2nd November, we can launch this guidance book. And with the collaborating with Myanmar Society of Endocrinology and Metabolism and the Endocrine Association. So we are very proud to launch this MSLD guidance book. First, I would like to thank CIE for its leadership and all the respective authors and speakers, chairs and reviewers for their relentless effort to make this
guidance book a reality. As you all know, fatty liver is just the tip of the iceberg. Along with it comes a lot of metabolic dysfunctions, including CVD risks, malignancy, and other metabolic diseases. So in our hepatology, the causes of cirrhosis are mainly from alcohol-related or non-alcohol-related fatty liver or viral illnesses. Among them, if you look at it from 1990 to 2019, you can see the global prevalence of NAFLD has increased 121%. Number of cases have been increased by 121%, and the prevalence has rose to 45%. And overall projection for 2040, you can see by this bar diagram, there will be 3/4 of our liver cases will be due to MASLD, and only 1/4 will be due to alcohol, viruses, and other causes. So this is not a joke. If you look at the general population, only 1/4 of the general population has this MASLD. But in diabetes and obese person, nearly 60% has this syndrome. So we have associated with endocrine society, diabetes, with the diabetologists to write this guidance. And then obesity is no longer, is not affluent countries. In the Southeast Asia also, there is a rising incidence of obesity, and no country is immune to obesity and epidemic. So WHO also had an acceleration plan to stop obesity. And in 2022, the 75th World Health Assembly adopted new recommendations to prevent and management of obesity. The mission of our GI and Liver Foundation is to eliminate hepatitis. And since 2022, our new mission is bringing hepatitis care closer to communities. Here, I would like to take an opportunity, and please excuse me to taking your time, because I would like to thank MEGA, because they've been all along with us to fulfill our mission. They have a parallel Liver We Care MEGA program since 2022. They have launched a Symposium on Liver We Care academic support program. And they have been supporting many of our CME programs. Not only CME programs, also all the conferences. Also, they have sponsored a lot of our hepatologists to attend these conferences. And this is a partial hepatology conference at Bali. And most of our CME programs has been sponsored by MEGA, We Care, from Liverland and Liverland Max. Not only the CME, also the public talks regarding alcohol-related fatty liver and viral-related programs, and ACC programs also. And they have been a very generous donator for World Hepatitis Day programs. They are along with us in our hepatitis B and C case finding, vaccination, and consultation programs. Along with that, they also have their own programs on alcohol and hepatitis vaccination programs. In 2024, they had a new programs also.
For spreading hepatology by both public and professionals, they have donated. They've been a major sponsor for attending these conferences. This is the Singapore Hepatology Conference. Since 2018-19, we've been there for more than 70 to 100 doctors per time. These are the memorable pictures. And the latest conference is 2024, Combined GI Hep and Singapore Hepatology Conference 2024. Now we've been an official partner of GI Hep Singapore. And Mega is the largest donator for that program. These are the memorial pictures. We had a lot of opportunities, the fun, and we have a booth for the foundation booth. And four of our up and coming, not hepatologists, but who are interested in hepatology, they have posters, 5 posters this year. I think next year there will be more. And we have also enjoyed India Asia AIG Liver Conclave. More than 70 doctors were there. And we have a very warmly welcome from AIG. We had a one-day special program by the AIG for Myanmar delegates. So this is Bali, APASA 2020. And also they will sponsoring some to ASLD 2024 at San Diego. Why are they doing such donations? Because they had a good product, Levolen, which is phosphatidylcholine, which is the essential component of the cell membrane. To make the cell membrane flexible fluidity, phosphatidylcholine is a major element. It has been useful in all the cells, not only the liver, brain, gut, and all cellular functions depends on this cell membrane properties. Not only you, the fetus has also been benefited by the intake of choline by the mother. And there are so many studies and references we can make on phosphatidylcholine on these cellular functions. Not only in the national journals, in Myanmar, local also, we had a point survey, about 300 people doing alcohol survey. Doing alcohol, we have put in the metabolic dysfunction. So the prevalence rate of fatty liver in our population is not that small. We are catching up with the affluent countries. The fatty liver incidence is around about more than 60 to 70% in all age group, including 20 to 25, 20, 30 age group, where there's 32%. It is not a small number. We can see that they had not only high lipid levels, they had this high visceral fat content. 42% is a very high visceral fat content, which is very hard to eliminate after once you have gained it. Look at me. And then after giving phosphatidylcholine, the follow-up improvement data is quite impressive. So this is to thank you, Mega, for staying along with us, helping us, and promoting our mission to eliminate hepatitis. Not only hepatitis, now the problem is
more of metabolic dysfunction of the liver, which will be superseding the viruses and alcohol also. And after that, I would like to give you a glance of our Hepatology and Gastrology Conference 2024. I think this will be covered detailed by Maung, so I will just give you a glimpse of our speakers, mostly from US, Hong Kong, India, Singapore, Thailand, and Indonesia. So all are top hepatologists, top gastroenterologists in their respective fields. So with that, I would like to close my opening speech. Sergeant has been arrived. So Sergeant Latt. So thank you very much. And thank you for your interest in hepatology. And I hope let's all join our hands in eliminating hepatitis and attacking or eliminating another threat to our society, the metabolic dysfunction associated steatotic liver, or in a common sense, the fatty liver disease. Thank you very much. Thank you, Professor, for your opening speech. Now, may I invite Professor Tint, President of Myanmar Diabetes Association, Patron of Myanmar Society of Endocrine and Metabolism, for the introductory speech. Professor, please. Hello, Minglava. The GLF Myanmar Foundation patron president member now Myanmar Diabetes Association and Myanmar Society of Endocrine Metabolism township ကိုများအားလုံးเนาะသူပိတ်ကြထားတော့ဧည့်သည်များအားလုံးမင်္ဂလာပါလို့เนาะကျွန်တော်ပမာလူပဲပြောပြစီဒီနေ့ GLF မြန်မာနဲ့ကျွန်တော်တို့ MSN Myanmar Society of Endocrine and Metabolism Society တို့ရဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ရေးသားတဲ့ Muscle D ပေါ့ Muscle D guidance Myanmar guidance on the Muscle D launching ခန်းနာမှာတက်ရောက်လာကြတဲ့ဂုဏ်သိရှိပုဂ္ဂိုလ်များအားလုံးကျွန်တော်တို့အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့ပွဲ launching ပွဲမှာကျွန်တော် introduction speech ပေးခွင့်ရတဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะ I would like to thank to all the organizing committee for giving me the opportunity to talk on the this occasion, very auspicious occasion of the launching of the Muscle D guidelines on the Myanmar guidance on the Muscle D, which is the very first one of its kind in Myanmar, actually. And this is the very first time two societies have been collaborating to produce, to write up on the very complicated disease, Muscle D. Nowadays, you all know that Muscle D is not only in the domain of the hepatology. It is a liver never sign, endocrine never sign, it is now the public health problem and global public health problem concerning with all the healthcare providers to tackle the problem, to deal with the problem, which is rising problem, global problem, which does not spare Myanmar as a low economic income country. It is actually very prevalent in this country also. So to manage this kind of very growing healthcare program, this is very high time for us to have a guidance locally available, locally developed guideline, which is relevant to our situation. No? အဲ့တော့ဒီ guideline ကိုရေးသားနိုင်တဲ့အတွက်
ထုတ်ပိတ်နိုင်တဲ့အတွက်ML ဆိုတော့ GFL မြန်မာ Foundation ကိုကျွန်တော်တို့MSAM Society ရောနှစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်တို့အထူးပဲဂုဏ်ယူပါတယ်နော် as a patron of the ambassador of the MSAM အနေနဲ့ကျွန်တော်အထူးပဲဂုဏ်ယူပါတယ်အသင်းဖွဲ့နှစ်ခုလုံးကနေပြီးတော့ပါဝင်ကြတဲ့ riders များကိုလည်းကျွန်တော်အနေနဲ့ I would like to congratulate ပေါ့အားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးလည်း congratulate လုပ်လိုပါတယ်လို့เนาะguidance ရဲ့အကြောင်းကတော့နောက်ပိုင်းသူတွေကအသေးစိတ်ပြောမှာဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ဒီပွဲမှာပြောခွင့်ရတာကိုပဲကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းပြောပြီးတော့ကျွန်တော်နေကုန်းချုပ်လိုပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့เนาะThank you, Professor, for your introductory speech. Now, I would like to invite Dr. Maung for introduction and Mesati versus Methodi and natural history of Mesati. Doctor, please. Đó là cái CIE xem ai nha, CIE xem ai nha, alo mình là cái nhá. Cho nó đi biểu đó mà cái đó cho nó đi message guidance đi bắt đầu bảo là đấy, bây giờ bắt đầu xoay cái đấy, bây giờ đi message bắt đầu biểu cái đấy, đi bắt đầu chân nhất sẽ đi nó biểu, nào cụ bên này cụ bên biểu ra mà chụp lại. Nó đi foundation nhưng mà này là nó thao sẽ đâu mà hepatitis B guideline thuộc cái bài đấy, nào nó thao sẽ đi mà hepatitis C guideline thuộc cái bài đấy, nào nó thao sắc khoa mà hepatitis C của EMBO revise ပြန်လုပ်ထားပါတယ်နောက်2010ခွန်မှာစိုးစိုးလေပါဆိုရောဒါ society အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ guideline ရေးဆွဲထားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဒီ foundation အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ HCC guidance စာအုပ်ကိုကျွန်တော်တို့မေ4ရက်နေ့မှာထုတ်ဝေခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ် hepatitis B guidance စာအုပ်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့စက်တင်ဘာ14ရက်နေ့မှာထုတ်ဝေခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်အခုဒီနေ့မှာတော့ Mesati guidance ကိုကျွန်တော်တို့ endocrinologist society နဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဒီနေ့တောင်းရှင်းတုတ်တာဖြစ်ပါတယ်နောက်နိုဝင်ဘာ30မှာကျွန်တော်တို့စိုးလေပါဟိုမှပြန်ပြီးတော့ဗပိုက်လုပ်ထားတဲ့ဂိုင်းတိုင်းစာအုပ်တောင်းရှင်းတုတ်တာမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီထုတ်ပြီးတဲ့စာအုပ်တွေကိုတော့လိုချင်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဝိုင်းစစ်မှာလည်းရှိပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီမက်နစ်မှာလည်းရှိပါတယ်နောက်အသေးစိတ်မှာလည်းရှိပါတယ်နောက်ဆေးကုမ္ပဏီမှာ Mylan Rouge ဒီခုဆိုရင်မဂါဝဲမှာလည်းတောင်းယူနိုင်ပါတယ်ဒီ clinical practice guidance committee မှာတော့ကျွန်တော် chairs and reviewer တွေနဲ့နောက် writer ကူတွေဖွဲ့ပြီးတော့ကိုယ့်အပိုင်းတိုင်းကိုရေးဆွဲပြီးတော့ထုတ်ဝေခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီ guidance တွေနဲ့တော့ဒီ reviewer က chair တွေကနေမှကျွန်တော်တို့ခေါင်းစဉ်တွေပေးပြီးတော့ writer ကူတွေကနေမှအကြမ်းမြင့်ဆွဲတယ်ဆွဲပြီးတော့လို့ရှိရင် drug 1ထွက်တယ် drug 1ကိုမှပြန်ပြရတယ်ပြန်ပြပြီး drug 2 drug 3 drug 4နဲ့ကျွန်တော်တို့အစဉ်ပြန်ပြင်ပြီးတော့မှဒီနေ့တောင်းကျင်လုပ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့လောက်တာကတော့ risk factor diagnosis and management of Mesati 2024 Myanmar clinical practice guidance recommendation by GI and Liver Foundation Myanmar and Myanmar Society of Endocrinology and Metabolism နေနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ထုတ်ဝေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ introduction ရဲ့ Mesati now natural history pathogenicity အနေနဲ့ပြောကြားသွားမှာဖြစ်ပါတယ် now risk factor ကို Professor ဒေါ်နီနိုင်မှပြောမှာဖြစ်ပါတယ် now obesity type 2 diabetes mellitus ကိုAB ကြံညိုစုမြင့်ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Now hypertension dyslipidemia cardiovascular disease ကို Professor သိမ်းမြင့် AB ဇေမျိုးလက်ကပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Now associated endocrine disorder ကို Professor ဒေါ်စန်းစန်းဝင်းမှပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Obstetric apnea and CKD အကြောင်းကို Professor ဒေါ်ထက်ခင်မှပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Now extrahepatic pregnancy ကိုဒေါက်တာကောင်းမြတ်မှပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ Now initial evaluation of the patient with Mesati ကိုဒေါက်တာဟန်စုရင်ကပြောမှာဖြစ်ပါတယ် Now diagnosis and assessment of Mesati ကိုဒေါက်တာမိုးစောမောင်မန်းလေးကနေပြောမှာဖြစ်ပါတယ်
Now management of Mercedes ကိုဒေါက်တာငိမ့်မွန်ယူကပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးမှာတော့ Novel Therapeutic Agents and Future Direction ကိုဒေါက်တာအောင်လိုင်ဘွားကနေပြောမှာဖြစ်ပါတယ် introduction အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ဟိုးရင်ခေတ်ကတော့ Neffety ကိုကျွန်တော်တို့ hepatitis cirrhosis ရှိမယ် secondary causes တွေမရှိဘူးဆိုရင်ဒါကို non alcoholic fatty liver disease ဆိုပြီးတော့ခေါ်ခဲ့တာကြာခဲ့ပါပြီသူဒါမဲ့ Neffety ဟာ commonly associated with metabolic comorbidities such as obesity diabetes mellitus and dyslipidemia တွေနဲ့ associated ရှိတာကိုတော့ဒါသူကပေါ်ပြပါတယ်ဒါပေမဲ့ထည့်သွင်းစဉ်းစားခြင်းမရှိပါဘူးအဓိကသူရဲ့ analytic ကတော့အဓိက risk factor တွေဖြစ်တဲ့ type 2 diabetes alcohol ပိုတောက်တဲ့ခါဆိုလို့ရှိရင်တော့ not adequately recognized by existing nomenclature and excluded from trials and consideration or treatment ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ Neffety ကိုတန်းပြောင်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီစဉ်းစားလာကြပါတယ် Now Neffety နဲ့ alcohol related liver disease တွေကဒီ overlapping ဖြစ်တယ်အဲကြောင့်2020မှာ extend နေတော့မှဒီ metabolic dysfunction associated fatty liver disease Neffety ဆိုပြီးတော့which includes patients with fatty liver regardless of the amount and pattern of the alcohol intake and this terminology ပြီးတော့စပြီးတော့အဆိုပြုခဲ့ပါတယ် Now 32 hepatologists နဲ့ international experts from 22 countries တွေကနေမှာ2020မှာဒီ Neffety metabolic associated fatty liver disease ဆိုပြီးတော့ပြောင်းခေါ်ဖို့အတွက် propose လုပ်ပါတယ်ဒီကတော့ Neffety မှာကတော့ hepatitis cirrhosis ရှိမယ် obesity or obese ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Neffety ခေါ်တယ် diabetes mellitus ရှိမယ်ဆိုရင်တော့ Neffety ခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့မဝဘူး normal weight ပဲရှိမယ်ဒါပေမဲ့ဒီ metabolic risk factor တွေရှိမယ် weight circumference blood pressure triglyceride HDL ဒီ diabetes တွေရှိမယ်ဆိုရင်တော့ဒါ Neffety ဆိုပြီးတော့ခေါ်ဖို့အတွက်စဉ်းစားလာကြပါတယ်ဒီကတော့ Neffety နဲ့ Neffety နဲ့ဘာကွာလဲဆိုတော့ secondary causes တွေကို Neffety ကမစဉ်းစားဘူး Neffety ကတော့ secondary causes တွေကိုစဉ်းစားလာပါတယ်နောက်အပါဆယ်နေရောမှာ2020မှာဒီ clinical practice guidelines for the diagnosis and management of Neffety ဆိုပြီးတော့ဒီထုတ်ဝေခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ် Neffety မှာဘာရင်အားနည်းချက်တွေရှိလဲဆိုတော့ stay set optimal and living a great deal of ambiguity ဖြစ်တယ် missing of etiology ဖြစ်တယ် continued use of the term fatty is considered stigmatizing by many restricting the population to those with metabolic risk factor allowance of the more liberal alcohol use ဆိုပြီးတော့သူရဲ့အားနည်းချက်တွေကိုထောက်ပြလာပါတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲဆိုတော့ global community choose steatosis liver disease SAD as an overarching term to encompass the various etiology of steatosis SLD does not order natural history clinical trials or biomarkers nor with it in development steatosis liver disease အောက်မှာကျွန်တော်တို့က metabolic dysfunction associated steatosis liver disease MESD now MASH metabolic dysfunction associated steatosis liver disease hepatitis now alcohol နဲ့ metabolic dysfunction ပေါင်းထားတယ်ဆိုတော့ MAD ဆိုပြီးတော့ခေါ်ပါတယ်နောက် alcohol associated liver disease ဆိုတော့ alcohol ပဲပါတယ် metabolic dysfunction မပါဘူးဆိုတော့ alcohol associated AAD ဆိုခေါ်ပါတယ်နောက် specific etiology ရှိမယ်ဆိုတော့ specific etiology SAD ဘာမှမရှိဘူးရှာလို့မတွေ့ဘူးဆိုတော့ cretogenic SAD ဆိုပြီးတော့ခေါ်ဖို့အတွက်ပြောင်းလဲလာပါတယ်ဒီက landmark development in Neffety to MESD ကတော့ fatty liver disease ကနေရောမှ steatosis liver disease ပြောင်းလာတယ် Neffety ကနေရောမှ MESD ဆိုပြီးတော့ပြောင်းကျင်တယ် NASH ကနေရောမှ MASH ဆိုပြီးပြောင်းတယ် new category ကတော့ metabolic dysfunction associated alcoholic liver disease specific etiology SAD cretogenic SAD တို့ပြီးတော့ဒီတန်းလေးတွေပြောင်းလာပါတယ်ဒါတော့ adapt criteria to define MESD ပေါ့ MESD ကျွန်တော်တို့ဂိုင်းတိုင်းမှာပါတဲ့ MESD ကတော့ဒီတစ်ခုရှိလို့ရှိရင်ဒါ MESD ဖြစ်ပါတယ်ဒါ BMI weight circumference glucose HbA1c diabetes and treatment ယူနေရတယ် blood pressure ရယ် specific အနေနဲ့ analysis ရှိတယ် triglyceride lipid lowering agent တောင်းနေရတယ် HDL from Neffety and MESD not just a chain in the same the chain of nomenclature from Neffety to MESD has several advantages such as it raises awareness of the disease in patient and primary care physician clarifying treatment strategies enables a holistic approach to treating patient with liver disease ရနိုင်ပါတယ်ဒီကတော့ natural history ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ MESD metabolic associated fatty liver cirrhosis liver disease ရှိနေတော့ population မှာ 25% ရှိပါတယ် MASH ကတော့ 3 to 5% ရှိပါတယ်cirrhosis ဖြစ်တဲ့ risk ကတော့ 1 to 2% at risk ရှိပါတယ်နောက်သူက cirrhosis liver disease မဟုတ်ပါဘူးတို့ fibrosis cirrhosis and HCCT ဖြစ်နိုင်ပါတယ် not only liver it can
damage to the kidney, pancreas, and heart, and cardiovascular diseases, peripheral arterial diseases. So recommendation, GI and Liver Foundation, GLF Myanmar and Myanmar Society of Endocrinology and Metabolism, MSEM endorses the TEM steatotic liver disease as an overarching term with its subcategory including metabolic dysfunction associated steatotic liver disease, MESD, for their clarity and enhanced clinical applicability. MESD is defined by the presence of hepatic steatosis combined with cardiometabolic risk factor if there is no other cause of hepatic steatosis. The presence of MESD is tightly linked to type 2 diabetes, obesity, and other cardiometabolic risk factors. The risk of progression to advanced liver disease is significantly higher in the presence of type 2 diabetes mellitus. MESD is associated with not only cirrhosis of liver or hepatocellular carcinoma, but also an increased risk of type 2 diabetes, diabetes-related peripheral polyneuropathy, obstructive sleep apnea, chronic kidney disease, fatal and non-fatal cardiovascular events, extrahepatic malignancy, including GI, breast, and thyroid cancer. Concurrent MESD and viabilities recommended to have thorough management of cardiometabolic comorbidity. Now, pathogenesis တွေနဲ့တစ်ချက်နှစ်ချက်လေးပြောပါမယ်။ဒီကတော့ကျွန်တော်စားလိုက်တဲ့စားစာတွေက protein တွေက protein synthesis လုပ်ပြီးတော့တိမ့်မယ်။ဒိုလို့ရှိရင် glucose တွေပြောင်းပြီးတော့ energy production ပြန်ထုတ်မယ်။ carbohydrate ကတော့ glucose နဲ့ glycogen နဲ့ storage လုပ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်လိုအပ်လို့ရှိရင် energy ထုတ်ပြီးသုံးမယ်။ fat တွေကတော့ဒီ fat storage လုပ်ပြီးတော့လိုလို့ရှိရင် glycerol and fatty acid ကနေမှ energy ထုတ်ပြီးသုံးမယ်။အဓိကတော့ energy intake က energy expenditure နဲ့များနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ obesity ဖြစ်ပြီးတော့ MESD ဖြစ်လာမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။အဓိက pathogenesis ကတော့ unhealthy diet တွေစားမယ်။ Now increase glucose စားလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီ steatosis liver disease ဖြစ်လာမယ်။ Lipid accumulation is the result of the lipid acquisition pathways exceeding disposal pathways ကြောင့်ဒါ liver မှာ triglyceride တွေများလာပြီးတော့ steatosis liver disease ဖြစ်လာမယ်။အဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ insulin resistant တွေဖြစ်မယ်။ Now muscle မှာလည်းပဲ insulin resistant တွေဖြစ်လာပြီး adipose tissue dysfunction ဖြစ်မယ်။ free fatty acid တွေများလာမယ်။ Now type 2 diabetes mellitus ဖြစ်မယ်။ MESD ပိုဆိုးမယ်။ Now စဉ်းစားမဲ့ချက်တွေကတော့ genetic တွေ Now intestinal microbiome တွေကြောင့်ဒီ MESD ဖြစ်လာတယ်။အဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ဒီကတော့ intrahepatic pancreatite တွေများလာပြီဆို metabolic overload ဖြစ်လာလို့ရှိရင် lipotoxic injury ဖြစ်မယ်။ ER swab, oxidative swab, reactive oxidation ဖြစ်ပြီးတော့ inflammatory pathway activated ဖြစ်ပြီးတော့ fibrosis, cirrhosis တွေဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်။ MAS ကနေကျွန်တော်တို့ cirrhosis ဖြစ်နိုင်တယ်။ HCCD ဖြစ်နိုင်ပါတယ်။ Key points for the molecular and cellular pathogenesis က3ချက်ရှိပါတယ်။ Fundamental elements of MAS pathogenesis include an imbalance between the nutrients delivery to the liver and their utilization and disposal coupled with adipose tissue dysfunction. In our individual differences in genetic, dietary, behavior, and environmental factors influence disease course. Systemic inflammation, particularly stemming from the dysfunctional adipose tissue, contributes to disease progression. Insulin resistance contributes to the development of MESD and promotes disease progression. Thank you for your kind attention. Now ထပ်ပြီးပြောသွားမှာတော့ risk factor for MESD ကို Professor ဒေါ်နေမြိုင်နေမှာပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Professor ဒေါ်နေမြိုင်ကိုပြောကြားပေးဖို့အတွက်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးပါဆရာ။ဆရာတို့ဆရာမတို့အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်။ It is a great pleasure for us to work together with GLF. We two societies work closely together and we can learn a lot from each other. And ကျမတို့ဒီ guidance ဖြစ်ပေါ်လာအောင်ကျမတို့ဒီ writing group ကိုကြံဉာဏ်ကောင်းနေပေးပြီးတဲ့ခါကျတော့ကြီးကြပ်ပေးခဲ့ကြတဲ့ဆရာကြီးဒီ association တစ်ခုစလုံးကဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးကိုလည်းကျမကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ကျမတို့ဒီ MSN MMD အဖွဲ့ကကျမတို့တာဝန်ယူထားတာကတော့ risk factors and comorbid condition associated with MESD and respective treatment ဖြစ်ပါတယ်။ကျမကတော့ဒီ risk factors for MESD ကိုစပြီးတော့ဆွေးနွေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ recommendation တွေကတော့ကျမတို့ဒီ MESD ရဲ့ main risk factors ကကြတော့ကျမတို့ metabolic risk factors တွေက main risk factors တွေပါပဲရှင်။ metabolic risk factors တွေကဘာတွေပါလဲဆိုတော့ central obesity, insulin resistant or type 2 diabetes mellitus, hypertension နဲ့ hyperlipidemia ပါ။ဒီ metabolic risk
risk factors တွေကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ metabolic syndrome မှာပါတဲ့ risk factors တွေပါပဲ muscle တွေကတော့ကျမတို့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် metabolic syndrome ရဲ့ liver presentation လို့တော့ကျမတို့ပြောလို့ရပါတယ်ရှင်ဒီ risk factors ဒီ metabolic risk factors ဒီရှိတဲ့လူနာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က muscle ဒီရှိသလားဆိုတာကိုကျမတို့လိုက်ရှာဖို့အတွက်ကိုကျမတို့ guidance ကနေ recommend လုပ်ပါတယ်ရှင် On the other hand, it is important to look for these risk factors already diagnosed with muscle ပေါ့ကျမတို့ muscle လို့ကျမတို့ diagnose လုပ်ပြီးသားလူနာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်လေဒီ risk factors တွေများရှိမလားဆိုတာကိုလိုက်ရှာဖို့လိုပါတယ်လို့ကျမတို့ဒီ guidance ကမြန်မာ guidance က recommend လုပ်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ other potential risk factors တွေကိုကျမခုနပြောခဲ့တာကတော့ metabolic risk factors တွေပါဒါတွေကတော့ strong association ရှိပါတယ်ဒီ strong association ရှိတဲ့ metabolic risk factors တွေအပြင်ကိုကျမတို့ muscle တွေမှာpotential risk factors တွေလည်းရှိပါတယ်ရှင်ဘာတွေလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ ethnicity ပေါ့နော်ကျမတို့ Asian လူမျိုးတွေ Hispanic လူမျိုးတွေကဒီ muscle တွေဖြစ်ဖို့ risk က other ethnicity တွေနဲ့ရှင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် risk ပိုပြီးများပါတယ်ရှင်black people တွေကတော့lower risk ရှိပါတယ်ကျမတို့ muscle ကsometimes running in the family ဆိုတာလည်းတွေ့ပါတယ်ဒါကတော့ genetic cause ကြောင့်ပါဥပမာအပြင်ဆိုလို့ရှိရင် PNPLA3 ဆိုတဲ့ gene ဒီ family ထဲမှာရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင် running in the family ဒီ muscle ဖြစ်ဖို့ risk ကပိုပြီးတော့များပါတယ်ဆိုတော့6အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က men တွေကအမျိုးသားတွေကအမျိုးသမီးတွေထက်ဆလို့ရှိရင် high risk ရှိတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဆိုတော့ men မှာဆိုလို့ရှိရင်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက inverted U shape pattern ရှိတယ်ဒီ men မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ middle age မှာဆိုလို့ရှိရင် muscle ဖြစ်ဖို့ risk ကပိုများတယ်50ကျော်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ risk ကပိုနည်းသွားတယ်ဆိုတာကိုတွေ့ရပါတယ်အမျိုးသမီးတွေမှာကြတော့အစောပိုင်းမှာတော့အမျိုးသားတွေနဲ့ရှင် risk နည်းတယ်ဒါပေမဲ့ menopause ဖြစ်သွားပြီ after 60ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ရဲ့ risk ကများလာပါတယ်ပြီးတဲ့အခါကျ increasing age ကလည်း one of the risk factors for the muscle ပါ another risk factors အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ nutrition ပေါ့နော်ကျမတို့ခုန metabolic risk factors အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် obesity ဒီ muscle ဖြစ်ဖို့ risk ပိုများတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ obese patients တွေမှာကျမတို့က fast weight loss လုပ်လိုက်တာတို့ jejunal iliac bypass surgery လုပ်လိုက်တာတို့ဒီလိုအခြေအနေမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင် muscle ဖြစ်ဖို့ risk ကပိုပြီးတော့များလာတတ်ပါတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ TPN ပေးတဲ့လူတွေ refeeding syndrome ပေါ့ဖြစ်တဲ့လူတွေမှာလည်း muscle ဖြစ်တဲ့ risk ကပိုများနိုင်ပါတယ်ရှင်နောက်ပြီးတော့ physical inactivity ပေါ့နော်ဒါကတော့ no doubt physical inactivity ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ muscle ဖြစ်ဖို့ risk ကတော့ပိုများတာပေါ့နော်ပြီးတော့ poor sleep quality sleep deprivation စတဲ့ဒီ condition မျိုးမှာကျမတို့က risk factors for the muscle အနေနဲ့ risk ပိုများလာနိုင်ပါတယ်ပြီးတော့ OSA ပေါ့ကျမတို့ obesity ဒီခုနကျမပြောခဲ့တဲ့ one of the risk factor metabolic risk factor for the muscle အဲဆို obesity နဲ့တွဲပြီးရှိတတ်တာ OSA itself ကိုကလည်း muscle ရဲ့ risk factors အနေနဲ့ကျမတို့ယူဆလို့ရပါတယ်ပြီးတော့ကျမတို့ endocrine conditions တွေပေါ့ဥပမာအားဖြင့် hypothyroidism polycystic ovarian syndrome ပေါ့ဒီလို conditions တွေကလည်းကျမတို့ muscle ဖြစ်ဖို့ risk ပိုများနိုင်ပါတယ်ရှင် other disorders of the liver like Wilson disease hepatitis C ဒီလိုမျိုး condition မျိုးကလည်း muscle ဖြစ်ဖို့ risk ကိုပိုပြီးများနိုင်ပါတယ်ဒီ potential risk factors တွေရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကthere should be the high index of suspicions for the muscle လို့သင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ကျမအပိုင်း risk factors ကတော့ပြီးပါပြီ Meline call upon Professor Coco and AP Kyaw Soe Tun for the next session for the obesity and type 2 diabetes as a risk factors for the muscle. Thank you. Good evening ကျမရဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးမင်္ဂလာပါကျမရဲ့ portion ကတော့ obesity and type 2 diabetes ပေါ့အမေဆရာကြီးကိုကတော့ step survey နဲ့နေပြီးတော့ရောက်နေပါတယ်ကျမကတော့ဒီ guideline ထဲမှာတော့ detail ပေါ့နော် detail ပြောထားပေမဲ့ဒီ presentation လေးမှာတော့အဓိကကြားတဲ့ tables နဲ့ recommendation လေးတွေကိုပဲ focus လုပ်သွားပါမယ်အဲ့တော့ obesity and type 2 diabetes မှာ treatment management တွေက mostly overlap ဖြစ်နေရပေါ့ဘာလို့သုံးတဲ့ဆေးတွေက overlap ဖြစ်နေတဲ့တောင်းမလို့ပါအဲ့တော့ muscle ရော mash တကယ်လို့ without cirrhosis လို့ရှိရင်တော့ obesity မှာ
prefer ဖြစ်တဲ့ medication ပေါ့နော် prefer လို့သုံးပါတယ်ခြားဆေးတွေဆိုင် prefer ဖြစ်တဲ့ medication တွေကတော့ GLP-1 receptor agonic especially the subcutaneous injection ဖြစ်တဲ့ semaglutide liraglutide နောက်ပိုင်းပေါ်တဲ့ co-agonics ပေါ့ tazepatide တွေကို prefer ဖို့ဖြစ်တယ်။နောက်သူတို့စီမှာတော့ bariatric intervention ပေါ့ bariatric surgery အမေ compensated မှာတော့တော်တော်လေးစဉ်းစားပါတယ်ဒီ compensated cirrhosis ဆိုရင်တော့ bariatric surgery မသွားဘူးပေါ့နော်ပထမတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာ bariatric လည်းမရှိဘူးဆိုတော့တိတ် available မဖြစ်တော့ဒီဟာတွေကိုထည့်မလားလို့စဉ်းစားတယ်မဆရာကြီးတို့ရဲ့guidance အရာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာဒါတွေကလက်လှမ်းမိလာတဲ့ခါကျရင်ကိုယ့်ရဲ့ guideline လေးက update ဖြစ်နေအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီဟာလေးတွေကိုထည့်ထားပါတယ် type 2 diabetes မှာတော့ prefer ဖြစ်တဲ့ medication ကလည်း GLP-1 တွေပါပဲအဲ့မှာတော့ evidence ရှိတဲ့ semaglutide liraglutide ရဲ့အခုနောက်ပိုင်းမှာတချို့နေရာတွေမှာ tazepatide ကရနေပြီဆိုတော့ co-agonics ပေါ့ GLP-1 GIP co-agonics ကိုလည်းထည့်ထားပါတယ်နောက် mesh မှာငကိုနေကevidence ရှိတဲ့ pioglitazone နဲ့ LCRT2 inhibitors တွေကိုရေးထားပါတယ်။နောက် insulin ကတော့ decompensated ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ diabetes management ဘက်မှာကျန်တဲ့ဆေးတွေကိုသုံးလို့မရဘူးပေါ့။ဒါလေးကတော့ prefer medication ။နောက် obesity portion မှာလည်းဒီမှာအထဲမှာတော့ detail ဒီ obesity ကိုရေးထားပေမဲ့ anti obesity medication လေးကိုအကုန်လုံးပြန်ရေးတဲ့အခါမှာတော့ဒီ orlistat ကကျမတို့စီမှာရတယ်။သူရဲ့ weight loss က 5% လောက်တော့ရှိရဲဒီဘက်မှာသူစမ်းထားတဲ့ trial ရဆိုလို့ရှင် transaminase level ပေါ့ဒီ level တွေတော့ liver enzyme တွေတော့ကျတယ်သူကိုယ်တိုင် directly liver directed တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ weight reduction effect ကြောင့်မလို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်မ orlistat ကတော့ကျွန်တော်တို့စီမှာလည်းရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ထည့်ထားတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ orlistat နဲ့ဒီ ravasitor combination ကလည်းဒီမှာရနေတယ်ပေါ့သူရဲ့ weight loss ကလည်း more than 5%နောက်ဆရာကြီးတို့လုပ်ထားတဲ့ publish လုပ်ထားတဲ့ trial အရဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူမှာ steatohepatitis ကို score တွေအရ reduce ဖြစ်စေတယ်ဆိုတော့ဒါလေးလည်း available ဖြစ်တော့ပေးထားတယ်ပေါ့နော်နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ liraglutide ရဲ့ dose ကတော့anti obesity dose အရတော့ 3mg maximum subcutaneous daily injection က 6.4% လောက်ထိ weight ကျတယ် normalized liver enzyme တွေကျတယ်ပေါ့ imaging မှာကောင်းတယ်နောက် semaglutide ဆိုလို့ရှိရင်လည်း subcutaneous သူကတော့ obesity dose ဆိုရင် 2.4mg မှာ diabetes ဆိုရင် 1.8 ဆိုတော့ဒီ anti obesity ထဲမှာတော့ကျွန်မ obesity dose တွေကိုပဲထည့်ထားတယ်ပေါ့သူ့မှာလည်းခုနပြောတဲ့ steatohepatitis ကို resolution တော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဆေးတွေက hepatitis ဒီ steatosis ကိုကောင်းနေပြီမဲ့ fibrosis မှာတော့တိတ် improvement မရှိဘူးပေါ့နော်နောက်ဆုံးမှာတော့ကျွန်မ semaglutide ထည့်ထားတယ်ချို result တွေကတော့ stay ongoing ဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါလေးကတော့ anti obesity medication ပါဒါကြောင့်မလို့ recommendation 9ကိုဆက်ပြီး continue လုပ်မယ်ဆိုရင် obesity အတွက်ဆိုရင်a male 30 and overweight ဆိုရင် weight loss should be aim က more than or equal to 5% to reduce the liver fat 7 to 10% to improve the inflammation and more than or equal to 10 to improve the fibrosis ပါတော့ detail diet တွေကိုတော့ဒီguideline ထဲမှာရေးထားပေးမယ် recommendation မှာတော့အဓိက specific diet မရှိပါဘူး calorie restricted saturated fat နဲ့ starch ကို reduce လုပ်မယ် limited consumption of ultra processed food တွေပေါ့နောက် avoiding the sugar sweetened solution တော့ this is recommended specific diet အနေနဲ့တော့recommendation မရှိဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်မ guideline ထဲမှာတော့ခုန Mediterranean diet ကပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးတွေတော့ရေးထားတယ်ပေါ့နော်နောက် physical activity အရဆိုလို့ရှိရင်တော့ all individual they should be tailored to their performance activity ပေါ့ preferably ကတော့ more than 150 minutes per week or at least moderately intensity လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ 75 minutes per week ပေါ့ဒီတက်ပို့ပြီးလုပ်နိုင်တယ်ဆိုရင်တော့ weight loss ကိုပို့ပြီးတော့ရစေပါတယ်ဒါကတော့ obesity အတွက်ပါနောက် FDA က approve လုပ်ထားတဲ့ medication တွေဆိုလို့ရှိရင်တော့သုံးလို့ရတယ် for example BMI more than 30ကျော်တဲ့လူဒါမှမဟုတ်27 to 29 with comorbidity ဆိုခုနဇယားမှာပြထားတဲ့ anti obesity medication တွေကိုရွေးလို့ရပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာခုနပြောတဲ့ GLP-1 တွေကို prefer ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ recommendation မှာရေးထားတယ် bariatric procedure ကိုတော့35နဲ့ကျမတို့ Asian ကိုတော့ 32.5 ကိုတော့ consider လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ if available ဒါပေမဲ့ decompensated cirrhosis ဆိုရင်တော့လုပ်လို့မရပါဘူးဒုတိယတစ်ခုကတော့anti diabetes drug တွေပေါ့နော်ဒီ table လေးကတော့ဒီ OAD anti diabetes drug တွေထဲမှာ available medication တွေနဲ့ဒီ mesh မှာဘယ်လိုတွေစမ်းထားလဲဆိုရင်ကျတို့စီမှာ pioglitazone ရှိရဲသုံးလို့ရပါတယ်30 to 40 mg per day ဆိုရင် the mesh steatotic ကို improve ဖြစ်စေတယ်
နောက်ပြီးတော့ဒီ insulin sensitivity ကောင်းစေပေါ့ဒီဘက်မှာတော့ကျွန်မ adverse effect တွေပေါ့သူ့မှာမကောင်းတဲ့ဟာ weight သူက gain ရနိုင်တယ် long term မှာ bone loss ရနိုင်ပေါ့ SGLT2 တွေအရန်ပေါ်တယ်ဒါဆိုရင်သုံးလို့ရလားဆိုတော့ SGLT2 inhibitors တွေက steatosis ကို imaging မှာ improve ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ပို့ပြီးတော့ fibrosis ကောင်းတယ်ဆိုတော့ trial မရှိဘူးဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်ရဲ့ patient က diabetes ရှိတယ် cardiovascular နဲ့ renal benefit တွေလိုတယ်ဆိုရင်တော့သုံးပါGLP-1 agonists တွေကတော့ခုနပြောတဲ့ liraglutide, semaglutide နဲ့ tirzepatide တွေအကုန်လုံးကကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာရှိတယ် plus additional cardiovascular နဲ့ renal benefit ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ medication တွေက match ရှိတဲ့လူတွေမှာအရင်ဆုံးစဉ်းစားသင့်ပါတယ်Type 2 diabetes ရဲ့ recommendation ရဆိုရင် A1C ရဲ့ target ကဒီရိုးရိုး diabetes တွေလိုပဲ less than 7 ကိုရမယ် with the preferred agents that affect the steatohepatitis wherever possible အဲ့တော့အရင်ဆုံးဒီ match ရှိတဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ diabetes medication တွေစဉ်းစားတဲ့အခါမှာခုနပြောရတဲ့ဆေးတွေကိုအရင်ဆုံး prefer လုပ်သင့်တယ်အဲ့ဒီမှာ GLP-1 receptor agonist ဖြစ်တဲ့ subcutaneous semaglutide နဲ့ liraglutide တွေက safe to use in MASH ပေါ့ including compensated cirrhosis မှာတော့သူတို့ကသုံးလို့ရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ if the patient has a type 2 diabetes and obesity ဆိုလို့ရှိရင် additional cardiovascular benefit လည်းရတော့တဲ့ကြောင့်မလို့သုံးတယ်ねပေါ့နော်Now newer dual agonists tirzepatide ကလည်းသူ type 2 diabetes နဲ့ obesity အတွက်approve လုပ်ပြီးသားဖြစ်တယ်ဒီထဲမှာကျွန်မက recommendation ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့ oral semaglutide ကိုမထည့်ထားပါဘူးသူကFDA က diabetes အတွက်ပဲ approve ရပြီးတော့ obesity အတွက်မရသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ guideline ထဲမှာတော့ဒီ day weight ကျတဲ့အကြောင်းတွေရေးထားပြီးမယ်ကျွန်မ recommendation သီးသန့်ဆွဲထုတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့မပါဘူးဖြစ်နေတာပေါ့နော်နောက်recommendation 18ကတော့ pioglitazone ပေါ့ဒီမှာရှိနေတော့သုံးမယ်ဆိုရင် it is safe to use in adult with the non-cirrhotic MASH ဆိုရင်သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့သူကလည်းခုနပြောတဲ့ histologically improve တော့မဖြစ်ဘူးနောက်ကျမတို့စီမှာခေတ်စားလာတဲ့ SGLT2 တွေ metformin တွေရောဒါဆိုရင်သုံးရမှာလားဆိုရင်သူတို့တွေက liver directed တော့မဟုတ်ဘူးsafe to use in the MASLD and should be used for their respective indication ပေါ့ indication ရှိတဲ့ type 2 diabetes, heart failure, CKD ရှိမယ်ဆိုရင်တော့ဒီဆေးတွေကိုသုံးလို့ရပါတယ်ဒါတော့ကျွန်မရဲ့ presentation ပြီးပါနောက်ထပ် professor ဆရာဦးသိန်းမြင့်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကြောက်လာကြတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးနဲ့တကွကျွန်တော်ရဲ့ဆရာဆရာမများလှုပ်ဖို့ကံများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေအဲ့တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီ methodology မှာเนาะ comorbid ဖြစ်တဲ့ hypertension dyslipidemia ရှိလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲပေါ့နော်ဆရာတို့ဆရာမတို့ guideline ကြီးမြင်တာနဲ့လက်မနေပါနဲ့တကယ်တော့ guideline တွေကအားလုံးပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်အကုန်လုံးနောက်ဆုံးကြတော့เนาะမြစ်တွေအားလုံးကပင်လယ်ထဲစီးဝင်သွားတယ်ပဲသဘောတရားအတူတူပါပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်ရင်ဆိုရင်ပထမဆုံး hypertension ပေါ့hypertension ဆိုလို့အောင်မယ် guideline ကြီးကလာပြီးတော့ငါတို့တော့ဖြင့် recommendation တစ်ခုခုကြည့်ရအောင်မယ်ဆရာတို့ဆရာမကြက်ဆရာမလို့ပါဘူး hypertension နဲ့ပတ်သက်လို့ဆရာတို့ဆရာမစဉ်းစားစရာရှင်းရှင်းလေးပါဘယ်လောက်ထိချမလဲဘာဆေးသုံးမလဲဒါပဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့ဘယ်လောက်ထိချမလဲဆိုတော့ तू ကတော့ခက်ကြမ်းကြမ်းလေးချခိုင်းတယ်130 80ဒါလည်းတကယ်တော့အရန်မကြောက်ပါနဲ့ကျွန်တော် hypertension guideline နေမှာနောက်ပိုင်းနဲလေကောင်းလေပဲနဲလေကောင်းလေဆို standard ကတော့130 80ဒီရောက်အောင်ချနိုင်ရင်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတော့သဘောတရားတော့တူတူပါပဲပြောတော့တာပြောနေကြတာပါအဲ့တော့ဒီနောက်ထိကြအောင်ချမယ်ဆိုဘာဆေးတွေသုံးမလဲပေါ့ဘာဆေးတွေသုံးမလဲဆိုတော့လေနောက်ဆုံးတော့လေ muscle ဒီမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကမင်းသားကြီးနှစ်ပါးပဲ ACI ARB ပဲထိတ်ဆုံးကတက်တာပဲ ACI ARB သုံးလို့မရရင်ကမရလို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ first time ဖြစ်တဲ့ CCB တွေ beta blocker တွေ thiazide တွေသုံးလိုက်ပါတဲ့တစ်မျိုးမရတော့လည်းနှစ်မျိုးပေါင်းကြတာပေါ့ပေါင်းလို့မှအဲ့ဒီခါမှာတစ်ခုပဲကျွန်တော်ကသတိထားစရာ diuretic ပေးတဲ့အခါကျရင်တော့ decompensated cirrhosis ဆိုတော့သတိလေးထားပေးပါတဲ့ဆရာရဲ့2မျိုးပေါင်းမရ3မျိုးပေါင်းမရဘာလုပ်မလဲအဲ့ကြတော့လဲနောက်ဆုံးတော့ထုံးစံတိုင်းမှာရှိသမျှ antihypertensive အကုန်ပေါင်းပလိုက်တာပါပဲအဲ့မှာတစ်ခုပဲသူကအမြဲတမ်းသတိပေးနေတာတစ်ချက်ကတော့ decompensated cirrhosis of liver ဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဆရာမတို့ electrolyte imbalance ရဲ့ဆေးတွေသုံးတဲ့အခါမှာသတိထားပါလို့သူကတော့အမြဲတမ်းသတိပေးပါတယ်ဆိုတော့ hypertension နဲ့ message ပေါင်းလို့ကြောက်စရာမရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ပုံမှန် hypertension guideline နဲ့အရင်ကြီးမကွာခြားပါဘူးသို့တော့ first line ကတော့ ACI ARB တော့အရင်ဆုံးသုံးပါလို့သူကပြပြတသားပြောထားပါတယ်ကောင်းပြီ dyslipidemia အစီရလည်းဝင်ရှုပ်ပြန်နေပေါ့နော်အစီရဝင်ရှုပ်တော့
ဘာတွေများထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရမှတ်ရအောင်မလဲပေါ့မကြောက်ပါနဲ့ဒါလည်းဒီလိုပါပဲအစီ dyslipidemia လို့သိအောင်ဘာနဲ့ diagnosis လုပ်မလဲဘယ်လောက်အထိချမှာလဲဘယ်ဆေးတွေသုံးမှာလဲကျွန်တော်တို့အဖြေကဒါပဲအဲ့တော့ lipid ကလည်းခက်ရှုပ်ရှုပ်ပြသူကလည်းပဲကျွန်တော်တို့က lipid profile နဲ့ပြီးမှလား ApoA တွေ ApoB တွေအဲ့ဒါတွေစစ်ရမှာလားဆိုတော့ routine ပြီးတော့ mesothelioma dyslipidemia သိကျင်လို့ရှိရင်ပုံမှန် routine ကျွန်တော်တို့ရဲ့ lipid profile ဖောက်ရင်လုံလောက်ပါတယ်တဲ့နော် total cholesterol HDL LDL နော် triglyceride စစ်ရင်ရပါတယ်တဲ့နော် HDL ဆိုတာလေးကတော့တချို့နေရာမှာအစားထိုးသုံးရင်သုံးပါတဲ့ ApoB ကိုစစ်တင်သလားဆိုတဲ့အခါကျတော့ပုံမှန်အားဖြင့် routine မစစ်ပေမဲ့လည်းပဲတကယ်လို့ကိုလူနာသည်တဲ့ TG တွေတအားများနေမယ် diabetes လည်းရှိနေမယ် obesity လည်းရှိနေမယ် metabolic syndrome ရှိနေမယ်သို့မဟုတ် very very low LDL ပြနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ApoB လေးထည့်စစ်ရင်ပိုကောင်းတယ်တဲ့တစ်သက်မှာတစ်ခါတော့စစ်ချင်လဲစစ်လိုက်တာတော့ရပါတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ necessary တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကောင်းပြီဒါကကျွန်တော်တို့ diagnosis of dyslipidemia လောက်လိုက်တာဘယ်လောက်ထိချမှာလဲဘယ်လောက်ထိချမှာလဲဆိုတာလဲ lipid ရဲ့ recommendation ကလည်းဖတ်လေရှုပ်လေပဲအဲ့တော့ဆရာတို့အရန်ကြီးခေါင်းတွေ megabyte တွေသုံးပြီးတော့ကြည့်ရမနေနဲ့တော့ score 2ဆိုတာကို internet မှာရိုက်ထည့်လိုက်အဲ့မှာဇယားကြလာလိမ့်မယ်အဲ့မှာ तू ကဘာလဲဆိုရင်တော့ lipid နဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လောက်ထိချမလဲဆိုဇယားကြီးပါတယ် तू က non fatal CVD risk ကိုတွက်ထားတာအဲ့မှာ तू score 2မှာ2မျိုးကြလာလိမ့်မယ်တစ်မျိုးကတော့80အောက်တစ်မျိုးက80အထက်အသက်80ကျော်ရင် score 2 OB older people ဆိုတဲ့ဥစ္စာကြလာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီဇယားမှာကြည့်လိုက်အဲ့ဒီဇယားမှာပြီးတဲ့အတိုင်းသာချပါတယ်အဲ့ဒါသူ့ရဲ့ target ပါပဲတဲ့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့ဒီဥစ္စာကသူကဘာလို့ individual risk factor ကိုတွက်တဲ့ဥစ္စာပေါ့ဒီscore 2သို့မဟုတ် score 2 OB နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ individual risk ကိုတွက်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လောက်ထိချမလဲဆို target ကိုရပါလိမ့်မယ်တဲ့အဲ့တော့ကောင်းပြီ target ရပြီဘယ်လိုချမလဲပေါ့ဘယ်လိုချမလဲဆိုတော့ဒါလည်းခက်ရခက်တယ်မဟုတ်ပါဘူးထုံးတဲ့အတိုင်းပါပဲ non pharmacological management နဲ့ pharmacological management နဲ့ဒါပဲသွားတာပါပဲဒါပဲသွားတာပဲဆို non pharmacological management ဘာကြီးတုံးပေါ့နောက်ဆုံးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ပြောနေကြအတိုင်းပဲ lifestyle management ပါပဲ lifestyle management တော့ diet exercise ပြီးလို့ရှိရင် alcohol consumption ကိုလျှော့မယ် smoking cessation လုပ်မယ်ပေါ့ဒါပုံမှန်ပဲ any CBD အကုန်လုံးက the same ပဲ pharmacological ကြတော့ဘာလုပ်ကြမလဲပေါ့နော် pharmacological ကြတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့နောက်ဆုံးတော့လေမင်းသားကြီး stat တွေကဒီမှာလည်းပြန်ထွက်တာပဲဘာလာ stat တင်ပဲ CBD မှာလည်း stat တင်ပဲ diabetes မှာလည်း stat တင်ပဲ mesothelioma မှာလည်း stat တင်ပဲတိုးတော့တစ်ခုပဲအမြဲတမ်းသူတို့က clause တစ်ခုနဲ့နောက်ကခံထားတယ်decompensated cirrhosis ဆိုရင်တော့သတိထားပါဆိုတဲ့ဟာလေးတစ်ခုတော့အမြဲတမ်းသူကသတိပေးထားတယ်။ကျန်တာအားလုံးကတော့ဖြင့် compensated cirrhosis ဆိုရင်လည်းသုံးလို့ရပါသေးတယ်တဲ့။အဲ့တော့ statin ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ lipid ကြီးက control မရဘူးပေါ့။မရရင်ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်သူက first line ကတော့ LDL ပဲသူလည်း target ထားတယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့သူက acetamide တို့ PCSK9 inhibitor တို့ inclisiran တို့ bempedoic acid တို့သွားတယ်။မရတော့မှသာနောက်က fibrate တို့ omega 3 တို့ icosapent ethyl တို့လိုက်လာတယ်။ဒါကတော့ပုံမှန် formal သွားတာပေါ့ in case ပေါ့တခါတည်းမှာကိုလူနာကထူးထူးခြားခြားကြီး TG ထောင်တက်နေတယ်ပေါ့ more than 500 the same as for the other lipid guideline မှာပဲကျွန်တော်တို့ diabetes မှာလည်းဒီတိုင်းမှာပဲ900ကျော်ရင်တော့ TG ကိုပါတွဲချလိုက်ပါတဲ့ဘာနဲ့ချမလဲသူကတော့ routinely TG ချဖို့တော့ဆိုတော့ fibrate တွေသုံးလို့ရတယ် prescription grade omega 3အဲ့ဒါလေးကိုတစ်ချက်တော့ emphasize လုပ်ပြရစေကျွန်တော်တို့ဈေးကွက်ထဲရောက်နေတဲ့ omega 3မဟုတ်ပါဘူးနာမည်က prescription grade omega 3 fatty acid လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆို icosapent ethyl ဆိုတဲ့ဥစ္စာပါကျွန်တော်တို့ဈေးထဲမှာရောင်းနေတဲ့ omega 3နဲ့မရပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့ဒီဥစ္စာကိုသုံးလိုက်ပါတဲ့เนาะတကယ်လို့ဒါတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ကเนาะ diabetes ရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ sugar လည်းချခြင်းနဲ့ TG လည်းချခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ pioglitazone လေးပေးလိုက်ရင်တော့အဆင်ပြေပါတယ်တဲ့အကယ်၍ပေါ့ TG က900တော့မကျော်ဘူး normal ထက်လည်းများနေတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ချတင်သလားပေါ့ statin ကပေးထားပြီးပြီချတင်သလားဆိုလို့ရှိရင်အကယ်၍များ TG ကနော်900တော့မကျော်တော့လဲသူ့ရဲ့ normal value ထက်ကျော်နေတယ် statin ကလည်း optimal dose ပေးပြီးပြီလူနာကလည်း high ASCVD risk ရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖြင့်တဲ့ icosapent ethyl လေးကိုတွဲသုံးလိုက်ပါတဲ့အဲ့ဒါလေးတွဲသုံးလို့ရှိရင်တော့ CVD reduction ကိုရနိုင်ပါတယ်တဲ့ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့က mesothelioma hypertension တွေ dyslipidemia တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အထူးကြီး guideline အသစ်ဆက်ဆက်ကိုလိုက်ပြီးကဏ္ဍတွေလိုက်ချက်နေကြမလိုပါဘူး routine hypertension guideline routine lipid guideline တွေနဲ့သူ့ကိုချိတ်ဆက်လိုက်လို့ရှိရင်သဘောတရားချင်းကအတူတူပါပဲဒီကသွားနေတဲ့ guideline နဲ့နော် on the same way ပါပဲဆိုတာလေးကိုတင်ပြပါရစေကျွန်တော်ပြီးတဲ့အခါမှာတော့ National D and Cardiovascular Disease ကိုတင်ပြပေးဖို့အတွက် Associate Professor Dr. ဇင်မျိုးလက်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါရစေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ကြွားရောက်လာတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့လုပ်ပေါ်ကဂိုင်ဘက်ငယ်ချင်းအပေါင်းကိုမင်္ဂလာပါလို့နှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီcardiovascular disease နဲ့ fatty liver နဲ့ပတ်သက်လို့နည်းနည်း guideline ထဲမှာပါတဲ့ဟာတွေကိုဆွေးနွေးခွင့်ပြုပါသူကဒီ fatty liver ကြတော့သူက insulin resistant ရဲ့ obesity နဲ့ကျန်တဲ့ oxidative stress တွေကြောင့် fatty liver ဖြစ်လာသလို cardiac ဘက်မှာလည်းသူကဒီ atherosclerosis တွေဆိုပြီးတော့ဖြစ်လာတယ်။အဲကနေပြီးတော့ ischemic heart လည်းဖြစ်တယ် heart failure လည်းဖြစ်တယ် arrhythmia တွေနဲ့ cardiovascular death တွေနဲ့ fatty liver နဲ့ association ရှိတာကိုတွေ့ရတယ်။ချဖို့အတွက်ကြတော့လည်းတီးတန့်ဆေးတွေကိုမရှိပါဘူး။သူနဲ့ association ဖြစ်တဲ့ obesity ကိုကုရမယ် hypertension ကိုကုရမယ် lipid ကိုကုရမယ်ဒါတွေကုရုံပဲရှိပါတယ်။ guideline ထဲမှာပါတဲ့31ကကြတော့ထိတ်ဆုံးက statin ပေါ့နော်။ statin HNG-CoA reductase inhibitor က hypercholesterolemia ရှိရင်ခုနကဆရာကြီးဦးသိန်းမြင့်ပြောသလို LDL ကိုလျှော့ဖို့အတွက်သုံးလို့ရပါမယ်။အကယ်၍စီးကြိုရှိမယ်ဆိုရင်တော့ cardiovascular benefit ရှိမယ်ဆေးတွေဖြစ်တဲ့ HGLD2 ကိုသုံးလို့ရပါတယ်။ဒီကောင်က fatty liver မှာဒီ enzyme level လည်းကျတယ် histological finding ကိုပါသက်သာစေပါတယ်။နောက် type 2 diabetes မှာပဲ GLP-1 agonist ပေါ့နော်။ဆေးတွေကိုအသေးစိတ်ကကြတော့မကြညိုကပြောသွားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အသေးစိတ်ကျွန်တော်မပြောတော့ပါဘူး။သူက cardiovascular risk လည်းကျတယ် liver function လည်းကောင်းလာတယ် liver histology လည်းကောင်းလာတာကိုတွေ့ရပါတယ်။နောက်တစ်ခုက hypertension ကတော့ခုနကတော့ဆရာကြီးဦးသိန်းမြင့်ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ACI ARB ပေါ့နော်ဒါတွေကတော့ hypertension နဲ့ဒီfatty liver နဲ့တွဲရင်အကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ vitamin E ပါသူကတော့ cardiovascular benefit ကတော့မသိကြပါဘူးတိုးတော်ညာလဲဒီကတော့ antioxidant အနေနဲ့ပေါ့နော်habitat biological and the histological parameter တွေကိုတက်တာစေပါတယ်ဒါပေမဲ့ cardiovascular အတွက် long term congestive heart failure အတွက်ကော long term safety တွေဘာတွေကတော့သိကြရတော့မရှိသေးပါဘူးအဲဆိုစုစုပေါင်းကတော့အဓိကကတော့ cardiovascular နဲ့ပတ်သက်ရင် fatty liver နဲ့တွဲတယ် fatty liver ရှိတဲ့လူမှာ cardiovascular disease တွေဖြစ်ဖို့ risk များတယ်ပြီးတော့ death တွေလည်းဖြစ်တယ်အဲ့အတွက်ကို cardiovascular risk ကိုချဖို့အတွက်ကတော့ငကိုသုံးရမယ်ဒီ statin တွေ hypertension တွေနောက်ပြီးတော့ DNA ကိုမှာ cardiovascular benefit ရှိတဲ့ဆေးတွေကိုပဲသုံးရမယ်လို့တင်ပြရင်းနဲ့အဆုံးသတ်ပါတယ်နှီးကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်နဲ့ဆက်လက်ပြီးတော့ comorbid condition of MESD ကိုတင်ပြပေးဖို့အတွက်အမကြီး Professor ဒေါ်ဆက်ဆန်းဝင်းကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာချားရောက်လာတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့ဆရာဆရာမများကျမရဲ့လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်များအားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့present လုပ်မဲ့ position လေးကတော့ associated endocrine disorder နဲ့ MESD နဲ့ပါဒီကျမတို့ endocrine တချို့ disease တွေမှာဝရတယ်ပေါ့ဝတဲ့လူ obesity ရှိတဲ့လူနောက်တစ်ခုကကြတော့ abdominal obesity ရှိမယ်အဲ့လိုလူမျိုးတွေက MESD နဲ့ association ရှိပါတယ်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင် hypothyroid, hypogonadism, growth hormone deficiency, polycystic ovary syndrome, acromegaly, Cushing syndrome နဲ့ဒီ syndrome တွေမှာဆိုရင်အဓိကကတော့သူတို့က abdominal obesity ရှိတယ်ဝရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့ကဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် dyslipidemia ရှိတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ abdominal fat, visceral fat များတယ် insulin resistance ရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူတို့တွေက MESD နဲ့တွဲတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီလို syndrome တွေကိုတွေ့တယ်ဆိုရင်ကျမတို့ MESD ကို screening လုပ်ပေးဖို့လိုတယ် exclude လုပ်ပေးဖို့ရှာပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ် vice versa ပါပဲအဲ့လိုပဲ MESD ရှိနေတဲ့ patient ဝတယ် abdominal obesity ရှိတယ် abdominal fat ရှိတယ်ကြီးတယ်ဆိုရင်သူတို့ကိုလည်းကျမတို့က endocrine disease တွေရှိလားဆိုပြီးတော့ screening လုပ်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်တော့ဒီ abdominal obesity နဲ့ obesity ရှိတဲ့လူတွေမှာဆော့ပြောတဲ့ hypothyroid တို့
growth hormone deficiency တို့ polycystic တို့ Cushing တို့ဒါတွေနဲ့တွဲနေတတ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီ disease တွေကိုလည်းကျမတို့ပြန်ပြီးတော့ရှာပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာတွေရဲ့ disease တွေနဲ့ messaging နဲ့ဘယ်လိုဆက်ဆက်လဲဆိုတော့ pathophysiology အရှည်တွေကိုတော့ကျမတို့ guideline အရှည်မှာတစ်ခုချင်းစီကို detail ရေးထားတာရှိပါတယ်ဒါကတော့ recommendation ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒါတော့အချက်အတိုလေးတွေပြောထားတာပါပြီးတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ဒါဆိုရင်ဒီ endocrine disease တွေကို treat လုပ်လိုက်လို့ရှိရင် messaging ဟာ improve ဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့ steatosis ကိုတခါလေ fibrosis ပါ improve ဖြစ်တာကိုတွေ့ရပါတယ်လို့ evidence တွေကပြောပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဒါကကျမတို့ရဲ့ associated endocrine disorder နဲ့ messaging ဆက်ဆက်တဲ့ဟာလေးကိုတင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်ကျမရဲ့နောက်မှာတော့နောက် next present လုပ်မဲ့လူကတော့ဒေါက်တာကောင်းမြတ်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ကြောက်လာတော့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများနဲ့တကွကျွန်တော်ရဲ့လုပ်ဖော်ကိုင်မှုများအားလုံးမင်္ဂလာပါလို့ဥစွာနှုတ်ခွန်းဆက်တာပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်တို့အပိုင်းလေးကတော့နည်းနည်းပါတယ်ဆရာမကြီးဒေါက်တာတက်ခင်ဆရာဝေလင်းအောင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်obstructive sleep apnea တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဝါတဲ့လူတွေမှာပဲတွေ့ရတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့သူကတော့ bi-directional ရှိနေတယ်ဝါတဲ့လူမှာလည်း obstructive sleep apnea ဖြစ်နိုင်တယ်ဝါတဲ့လူမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီ mesodia ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်မလို့တွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တခုကိုလိုက်ရှာဖို့ဒါလိုအပ်တယ်ဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် positive airway pressure ပေါ့ CPAP တက်ခြင်းဟာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ OSA induced hypoxia ကိုကျွန်တော်တက်တာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ mesodia မှာလည်း beneficial ရှိတယ်ဆိုတာပဲရှိပါတခြား drugs တွေကတော့ဒီမှာမရှိပါဘူးခင်ဗျာဟုတ် chronic kidney disease နဲ့ကြတော့ကျွန်တော်တို့ chronic kidney disease ကလည်း prevalence က10 to 15% လောက်ရှိပါတယ် prevalence များတယ်ကျွန်တော်ရှေ့မှာလည်းဆရာကြီးတွေပြောရတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ mesodia ရဲ့ prevalence ကလည်း up to 30% လောက်ထိတောင်ရှိလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ prevalence များတဲ့ယောဂတွေကဒါတွဲပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ renal function ကိုကျွန်တော် mesodia တွေ့တာနဲ့ renal function ကိုစစ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးအရေးကြီးပါတယ်စတာနဲ့ပဲစစ်တင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြီးရင်လည်း regular monitoring of the renal function ကလည်းကျွန်တော်အရေးကြီးပါတယ် mesodia နဲ့ကျွန်တော်တို့cardiovascular disease တွေပြီးတော့ကျွန်တော် CKD တွေတွဲလာပြီးတော့ high risk patient တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှေ့ကဆရာမကြီးမက်ဂျာညိုဆုံးမြင့်ပြောရတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် SGLT2 တွေပြပခါမာတွေနောက်တစ်ခါကျကျွန်တော်တို့ဒီ incretin receptor agonist တွေ GLP-1 agonist တွေကဒါတွေကိုသုံးရင်ပိုကောင်းပါတယ်နောက်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ CKD နဲ့တွဲတဲ့ကြောင့်မလို့ဆရာကြီးဦးသိန်းမြင့်တို့ပြောသွားသလိုပဲကျွန်တော်တို့ antihypertensive တွေမှာလည်းဒီ ACI ARB တွေကလည်းဒါသုံးတဲ့အထဲမှာ treatment မှာအရေးကြီးတယ်ဆိုတာလေးတင်ပြချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ extrahepatic malignancy စီပါ extrahepatic malignancy ကတော့ကျွန်တော်တို့ကassociation တွေရှိတယ်ဆိုရင်တော့ပဲတွေ့ရတာဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော် risk factors for developing ဒီ mesodia ဆိုရင် developing risk factor for extrahepatic malignancy including gastrointestinal cancer colorectal cancer esophageal cancer pancreatic cancer gastric cancer and other hormone sensitive cancers လည်းဖြစ်တာကိုတွေ့ရပါတယ် breast cancer uterine cancer and prostate cancer ရဲ့ risk factor လို့ပဲကျွန်တော်recommendation ပြောပါမယ်next speaker အနေနဲ့ကတော့ initial evaluation of the patient with mesodia ကိုပြောပြဖို့အတွက်ဆရာမဒေါက်တာဟန်ဆူရင်ကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်မင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့ပြောမယ့် topic လေးကတော့initial evaluation of a patient with mesodia ပါmesodia ကတော့ clinical practice မှာဆိုရင်တော့ ultrasound မှာ fatty liver နဲ့လာတယ်ဆိုပြီးတော့အသေးစီဖုံးတယ်ဆိုပြီးတော့ပဲလာတာများပါတယ် symptom မရှိတာတော့များပါတယ်အဲ့တော့history taking မှာဆိုရင်တော့သူက weight history တွေ medical comorbidity တွေနောက် recent and current medication တွေfamily history or type 2 diabetes mesodia or cirrhosis now screening for OSA
alcohol use amount pattern and duration. On physical examination of body fat distribution, feature of insulin resistant, feature of advanced liver disease. And laboratory test they are complete blood picture, liver function test, liver enzyme, fasting plasma glucose, hemoglobin A1C, fasting lipid profile, creatinine, urine, microalbumin or protein to creatinine ratio in diabetes patient and hepatitis BMC screening and appropriate causeကိုစဉ်းစားပြီးတော့ laboratory test တွေလုပ်တင်ပါတယ် Now imaging မှာဆိုရင်တော့ ultrasound abdomen နဲ့ fibroscan အဲ့ဒါကြီးကို initial evaluation မှာကြည့်ရပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒါလေးကတော့ algorithm for evaluation of patient and a risk for established method သူက general population မှာအကုန်လုံးကိုတော့ screening လုပ်ဖို့ recommend မလုပ်ပါဘူးmethod ဒီမှာတော့ဒီမှာဆိုရင် risk factor ရှိတဲ့လူတွေရဲ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ ultrasound imaging မှာ steatosis ရှိတဲ့လူတွေကိုတော့ primary care setting မှာဆိုရင်တော့ primary risk assessment အနေနဲ့FIT4 index ကိုတွက်ပါတယ် FIT4 index မှာ 1.3 ကျော်မယ်ဆိုရင်တော့သူကsecondary risk assessment မှာ fibroscan လုပ်မယ် fibroscan လုပ်မယ်ဆိုရင်low risk of fibrosis and less than 8 kilopascal အဲ့ဒါနဲ့နောက် FIT4 score မှာ 1.3 မကျော်ဘူးအဲ့လိုလူတွေကိုတော့သူက primary care setting မှာပဲသူက FIT4 index ကို every 1 to 2 year reassess ပြန်လုပ်ရမယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်ချိန်မှာ refer လုပ်ရမလဲဆိုတော့FIT4 score က 2.67 ပေါ့အဲ့ဒါ high risk of fibrosis ရှိနေမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ persistent increase ALT AST level က more than 6 months တက်နေမယ်နောက်ခုန FIT4 score 1.3 ကျော်တဲ့မှာ fibroscan လုပ်လိုက်လို့ intermediate နဲ့ high risk of fibrosis ရှိတဲ့လူနာတွေမှာတော့ consider referral လုပ်ရပါမယ်အဲ့မှာဆိုရင် hepatological မှာဆိုရင်တော့သူကဘာကိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ manage patient risk of NASH or cirrhosis အဲ့မှာhepatological မှာ primary နဲ့ secondary risk assessment တွေပြန်လုပ်မယ်အဲ့မှာ additional test တွေmagnetic resonance elastography corrected T1 တွေလုပ်လို့ရမယ်အဲ့မှာ low risk ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ primary care practitioner follow and reassess ပြန်လုပ်ရမယ်အဲ့မှာ intermediate နဲ့ high risk ဖြစ်တယ်ဆိုရင်suspect cirrhosis လည်းဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ cirrhosis based management အတိုင်းသွားရပါမယ်အဲ့ intermediate နဲ့ high risk patient တွေမှာ indeterminate non invasive test တွေဖြစ်နေမယ်ဒါမှမဟုတ် diagnosis ကလည်း uncertainty နောက် persistently high ALT AST level တွေဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်တော့ consider liver biopsy liver biopsy မှာဆိုရင် stage 0 to 1ဆိုရင်တော့ 2 to 3 year မှာ reassess ပြန်လုပ်မယ် stage 2 to 3ဆိုရင်တော့ reassess annually now consider pharmacological therapy and stage 4ဆိုရင်တော့ cirrhosis based management တိုင်းသွားရပါမယ်ဒါကတော့သူ့ရဲ့ evaluation algorithm လေးပါ general population based screening for MASLD is not advised. All patients with hepatitis steatosis or clinically suspected MASLD based on presence of obesity and metabolic risk factor should undergo primary risk assessment with FIT4 index. High risk individual, type 2 diabetes, medically complicated obesity, family history of cirrhosis, and more than mild alcohol consumption should be screened for advanced fibrosis. Patients with MASH cirrhosis are the highest risk for liver-related outcome and require routine surveillance for HCC, esophageal varices, and monitoring for decompensation. Patients with suspected advanced MASH or discordant non-invasive tests should be referred to specialists for evaluation, management, and diagnosis evaluation. Aminotransferase levels are frequently normal in patients with advanced liver disease due to MASH. Should not use in isolation to exclude presence or MASH with clinically significant fibrosis. Fat degree related or patient with MASH cirrhosis should be screened for advanced hepatic fibrosis. In patient low or alcohol consumption in MASLD, in patient with MASLD, alcohol can be cofactor for liver disease progression and intake should be assessed on regular basis. Patients with clinically significant hepatic fibrosis more than equal F2 should abstain from alcohol use completely. No safety level of alcohol drinking and total abstinence is recommended in patients with MASLD. And drug that cause the MASLD and macrovascular liver steatosisဖြစ်စေတဲ့ဆေးတွေက glucocorticoid, amino
amiodarone, methotrexate, estrogen, tamoxifen, NSAID, paracetamol, 5FU, and metoprolol. Microvascular liver cirrhosis ဖြစ်စေတာတော့ valproic acid, tetracycline, ibuprofen, zerobutane, and glucocorticoid. Steatohepatitis ကတော့ valproic acid, tamoxifen, amiodarone, and propranolol. Several drugs can also lead to hepatic steatosis or steatohepatitis or exaggerate disease in those with underlying muscle D and should be identified. Common recommendation is withdrawal or potential offending agent. And muscle can occur in lean individuals. So diagnostic criteria for muscle D in lean individual are individual with BMI less than 25 and 23 for Western and Asian population respectively, evidence of hepatic steatosis on imaging or liver biopsy. Any of these cardiometabolic criteria, an abnormal metabolic profile and metabolic disease, and any medication for this disease. Screening for muscle D should not solely rely on obesity as a criterion. Instead, the focus should be on assessing the metabolic health of patients with lean individual. And on my presentation, next speaker, I will invite the next speaker, Dr. Maung, for diagnosis and assessment of muscle D. Our working group from Mandalay has today present about the diagnosis and further assessment of the MASLD. This is the simple flow chart for diagnosis of MASLD. Patients with steatotic liver disease identified in an imaging in the presence of cardiometabolic risk factor, they can be recorded as MASLD without the history of significant alcohol drinking. MASLD patients, they with features of inflammation, through marsh load or severe categorized domain. The two MASLD patient, they got alcohol history of a significant amount of solution or through MET ALD load categorized domain. The two patient is steatotic liver diseases without cardiometabolic risk factor with significant alcohol consumption history taken through ALD load categorized domain. She categorized load group solution or other causes of steatosis such as drug-induced liver injury, cryptogenic steatotic liver diseases. And these are the cardiometabolic risk factors for definition of the MASLD, which include overweight or obesity, dysglycemia or type 2 diabetes, dyslipidemia, and increase in blood pressure more than or equal 130 or 85 milligram mercury. Next, please. Once we diagnose MASLD, the further step is essential to assess for the risk of fibrosis. First step for the risk of assessing the risk of fibrosis is blood-based score, mainly FIFO score. FIFO score, calculation pattern, calculator, original guideline book, FIFO score less than 1.3 solution or low risk for fibrosis. FIFO score annually 20. FIFO score more than 2.67, so high risk for fibrosis hepatology referral. The two group they are FIFO scoring between 1.3 and 2.67 solution or in region VCTE or transient elastography available tickets, fibroscan or transient elastography transient elastography value more than or equal 8 kilopascal, so hepatology referral. Transient elastography machine region so intensify management of comorbidity score set to FIFO score annually set or recommendations. MASLD can be diagnosed by the presence of at least one cardiometabolic risk factor in an individual with documented steatosis in imaging. For assessment of MASLD, non-invasive identification and quantification of hepatic steatosis and estimation of the level of fibrosis should be done. They can be graded as grade 1, 2, and 3 with ultrasound and confirmed by transient elastography if available.
For the assessment of fibrosis, multi-step approach is recommended. First, blood-based scores such as PIFR should be used. Thereafter, established imaging techniques such as elastography are recommended as a second step to further clarify the fibrosis stage. If significant fibrosis is present, hepatology referral is recommended for further management. This is the end of my presentation, and the next section about the management of MASLD will be presented by Dr. Nyemoyu. Dr. Nyemoyu, please. Hello, မင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ UM2 working group ရဲ့ကိုယ်စား present လုပ်မှာကတော့ management of mortality ဖြစ်ပါတယ်ရှေ့မှာပြောခဲ့သလိုပဲပေါ့နော် mortality ဆိုတာကတော့ imaging မှာ fatty liver တွေ့တယ်ဆိုရင်တော့ mortality လို့ diagnosis လုပ်တယ်fibrosis or liver enzyme increase ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ metabolic dysfunction associated steatohepatitis လို့ diagnosis လုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ mortality patients တွေအတွက် treatment ကတော့အဓိကကတော့ lifestyle modifications နဲ့ comorbidities တွေကို treat လုပ်ဖို့လိုပါတယ်MASH patients or patients with hepatic fibrosis အတွက်ကတော့ histological improvement ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ treatment ကိုလည်းထပ်ပြီးတော့လိုအပ်ပါတယ် lifestyle modification အပြင်ကို MASH targeted therapy လိုအပ်ပါတယ်lifestyle modification ကတော့ MASLD patients တွေက obesity နဲ့တွဲတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ obesity patients တွေမှာ recommend လုပ်တဲ့ lifestyle modification တွေနဲ့တော့တူတူပါပဲ dietary and behavioral therapy induced weight loss is recommended to improve liver injury weight reduction ကတော့ liver fat ကို reduce လုပ်ဖို့ဆိုရင် more than or equal to 5% to improve liver inflammation ဆိုရင် 7 to 10% နဲ့to improve fibrosis ဆိုရင်တော့ more than 10% target weight loss ဖြစ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့ normal weight individuals တွေမှာလည်းပဲ diet and exercise interventions တွေကိုလိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့ diet မှာတော့diet quality ကို improve ဖြစ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်တော့ low fat diet နဲ့ hypocaloric diet ဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိပါတယ်hypocaloric diet ဖြစ်တဲ့ Mediterranean diet pyramid ကဒီပုံလေးနဲ့ present လုပ်ပါတယ်red meat တွေ sweets တွေကိုတော့ကျမတို့က weekly or monthly ပဲစားလို့ရပါတယ်chicken တို့ eggs တို့ cheese တို့ကတော့1 to 2 times per week စားလို့ရမယ်fish နဲ့ seafood တွေကတော့2 to 3 times နဲ့ fruits တွေ vegetables တွေ grains တွေ nuts တွေကိုတော့ daily စားလို့ရမယ်ပေါ့နော်daily physical activity တွေလည်းလုပ်ဖို့လိုပါတယ်dietary intervention အနေနဲ့တော့ diet quality ကို improve ဖြစ်ဖို့လိုတယ်။နောက် ultra processed food တွေစားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း MASLD ကိုပိုဆိုးစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ processed food တွေရှောင်ရပါမယ်။နောက်အချိုရည်တွေပေါ့နော် sugar sweetened beverage တွေ avoid လုပ်ဖို့လိုတယ်။ဒါမှပဲ liver injury က improve ဖြစ်လာမှာပါ။နောက် liver disease တွေမှာ coffee consumption ကလည်းကောင်းတဲ့အချက်တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ coffee လည်းတောက်လို့တော့ရတယ်ပေါ့နော် liver damage ကို improve ဖြစ်စေတယ်liver related clinical outcomes တွေကိုလည်းလျော့စေပါတယ် exercise ကတော့ physical activity နဲ့ exercise ကတော့ at least 150 minutes per week of moderate intensity or 75 minutes per week of vigorous intensity physical activity ကို recommend လုပ်ပါတယ်pharmacological treatment အနေနဲ့တော့2024မတိုင်ခင်အထိတော့ MASH targeted treatment တွေကတော့တိတ်ပြီး available မဖြစ်ပါဘူးဒီနှစ်2024မှာthyroid hormone receptor agonist ပေါ့နော် orally active ဖြစ်တဲ့ thyroid hormone receptor agonist resmetirom က phase 3 trial မှာ steatosis ကို improve ဖြစ်စေတယ်သူက fibrosis ကိုလည်း improve ဖြစ်စေတယ်လို့တွေ့ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ recent ESA guidance မှာUS FDA က resmetirom ကို approve ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကိုသုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့ guidance အသစ်တွေထွက်လာပါတယ်အဲ့တော့ our guidance မှာလည်းပဲ we can use resmetirom whenever available in patients with non-cirrhotic MASH with significant liver fibrosis vitamin E ကတော့ previously used in patients with MASH without diabetes ပေါ့နော်ဒါမဲ့ vitamin E က liver enzyme တွေကိုကျစေတယ် steatosis ကို improve ဖြစ်စေတယ်ဆိုပေမဲ့သူ့မှာလည်း long term use မှာ potential risk တွေရှိတယ် like hemorrhagic stroke bladder cancer prostate cancer risk ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ vitamin E ကိုတော့
it can be considered after counseling potential risks of long-term use ပေါ့နော် Now ရှေ့ကဆရာဆရာမတွေပြောခဲ့တဲ့GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော် semaglutide can be considered for type 2 diabetes and obesity. It can confer cardiovascular benefit and improve MASH. Previously သုံးခဲ့တဲ့ pioglitazone ကလည်း MASH ကို improve ဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ patient with type 2 diabetes and MASH မှာလည်းသူ့ကိုသုံးလို့ရပါတယ် Now dual agonist ဖြစ်တဲ့ tirzepatide can be considered for patients with MASH and obesity. ဒီ figure ကတော့ lifestyle modification အပြင်ကို muscle MASH patients တွေမှာဘယ် treatment တွေကို recommend လုပ်ထားလဲဆိုတာကိုပြတာပါအဲ့တော့ muscle MASH ကို group ကနှစ်ခုခွဲလို့ရပါတယ်တစ်ခုကတော့ muscle and MASH without cirrhosis တစ်ခုကတော့ with compensated cirrhosis ပေါ့နော်အဲ့တော့fibrosis က F2 F3 ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကယ်၍ locally approved ဖြစ်တယ်ဆို resmetirom သုံးလို့ရတယ် Now cirrhotic patients တွေမှာဆိုရင်တော့ liver transplant အတွက် indication ရှိလား check လုပ်မယ် like decompensation တို့ ACC တို့ရှိလား screen လုပ်ဖို့လိုပါတယ် Diabetes patient တွေအတွက်ကတော့ GLP-1 receptor agonist တွေ SGLT2 inhibitor တွေ metformin တွေ in case of decompensated cirrhosis ဆိုရင် insulin သုံးလို့ရပါတယ် dyslipidemia နဲ့တွဲနေတယ်ဆိုရင်တော့ statin သုံးလို့ရမယ် obesity patients တွေမှာတော့ anti-obesity medications တွေ bariatric interventions တွေသုံးလို့ရပါမယ် MASH related cirrhosis ဆိုရင်တော့အဓိကတော့နှစ်မျိုးဖြစ်နိုင်ပါတယ်တချို့ patient တွေကတော့ MASH cirrhosis မှာ obesity နဲ့တွဲတာရှိတယ်တချို့ကတော့ decompensated cirrhosis ဖြစ်ပြီးတော့ sarcopenic obesity နဲ့တွဲတာလည်းရှိနိုင်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ in patients with MASH cirrhosis dietary and lifestyle recommendations should be adapted to the severity of liver disease nutritional status and presence of sarcopenic obesity high protein diet and late evening snacks are recommended for patients with sarcopenic obesity or decompensated cirrhosis. Moderate weight reduction is suggested in patients with compensated cirrhosis and obesity, but we should also focus on high protein intake and physical activity to maintain muscle mass and reduce the risk of sarcopenia. Metformin can be used in compensated cirrhotic patients and preserve renal function, but it should not be used in patients with decompensated cirrhosis, especially when there is concomitant renal impairment because of the risk of lactic acidosis. Sulfonylurea should be avoided in patients with hepatic decompensation because of the risk of hypoglycemia. GLP-1 receptor agonists should be used in patients with Type class A cirrhosis. SGLT2 inhibitors can be used in Type class A and B cirrhosis. ဒါကတော့ summary recommendations တွေပါ muscle patients ကိုတွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် lean muscle လား obese muscle လားခွဲပါမယ် lean muscle patients ဆိုရင်လည်းပဲ lifestyle modification နဲ့ dietary intervention လုပ်ပါမယ် target weight loss ကတော့ 2 to 3% ပါ obese patient တွေဆိုရင်တော့ lifestyle modification dietary intervention to obtain target weight loss of 5 to 10% ပေါ့နော် now anti-obesity medications တွေ like GLP-1 receptor agonists, semaglutide, liraglutide, dual agonist, tirzepatide တွေသုံးလို့ရပါတယ် if indicated ဆိုရင် bariatric surgery အထိသွားနိုင်ပါတယ် muscle နဲ့ diabetes patient တွေဆိုရင်လည်း first line တွေကတော့ GLP-1 receptor agonist, co-agonist, SGLT2 inhibitors, metformin, in case of decompensated cirrhosis ဆိုရင်တော့ insulin သုံးလို့ရပါတယ် Now, metabolic dysfunction associated steatohepatitis ဆိုရင်တော့ obese patient လား diabetes နဲ့တွဲနေလား CKD နဲ့တွဲနေလားကြည့်ပါမယ် obese patient ဆိုရင်တော့ lifestyle modification အပြင်ကို locally available ဖြစ်ရင်တော့ resmetirom ကို recommend လုပ်ပါတယ် vitamin E ရဲ့ dosage ကတော့ 800 IU per day သုံးလို့ရပါတယ် Now anti-obesity medication တွေသုံးလို့ရမယ် diabetes နဲ့တွဲရဲဆိုရင်တော့ PPAR gamma agonist, pioglitazone, GLP-1 receptor agonists, and SGLT2 inhibitors, metformin, etc. And for CKD, SGLT2 inhibitors, PPAR gamma agonists, GLP-1 receptor agonists, and angiotensin 2 receptor blockers or RA system inhibitors.
MASH associated cirrhosis patient အတွက်ဆိုရင်တော့ compensated နဲ့ decompensated ခွဲထားပါမယ်။ compensated with obesity ဆိုရင်တော့ moderate weight reduction with high protein intake diabetes နဲ့ compensated cirrhosis တွဲတယ်ဆိုရင်တော့ metformin သုံးလို့ရတယ်။ sulfonylurea ကတော့ decompensated cirrhosis မှာတော့ avoid လုပ်ဖို့လိုတယ်။ နောက် GLP-1 receptor agonist ကသုံးလို့ရတယ်။ Child A မှာဆိုရင် SGLT2 inhibitor ကတော့ Child A နဲ့ Child B မှာသုံးလို့ရတယ်။ နောက် statin ကcirrhosis မှာ liver enzyme ကိုနည်းနည်း increase ဖြစ်စေတယ်ဆိုပေမဲ့သူကလည်း chronic liver disease နဲ့ compensated cirrhosis တွေမှာသုံးလို့ရပါတယ်။ decompensated cirrhosis ဆိုရင်တော့ sarcopenia or decompensated cirrhosis မှာ high protein diet နဲ့ late evening snacks တွေ recommend လုပ်ပါတယ်။ diabetes with decompensated cirrhosis ဆိုရင်တော့ SGLT2 inhibitors နဲ့ insulin and referral for liver transplantation ကို recommend လုပ်ပါတယ်။ This is the end of my presentation. I would like to call upon Dr. Aung Hlaing-Bua for his presentation on novel therapeutic agents and future direction. ကြွားလာကြတဲ့ပမောက္ခဆရာကြီးဆရာမအားလုံးဆရာမအားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ group working group ရဲ့ presentation ကတော့ novel therapeutic agents future direction ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မှာတော့ formal recommendation တော့မရှိပါဘူးเนาะ we just want to present what is present past present and future in treatment horizons and mentality ဒါတော့ကျွန်တော် previously we have last 15 to 20 years ago ပေါ့เนาะကျွန်တော်မှာ a lot of drugs and failures in treatment of mentality ပေါ့အဲ့မှာကျွန်တော်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် salocetab တို့ now sinicriviop တို့ now ကျွန်တော် elafibranor is very excited about ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်း unfortunately it's not proven for US FDA ပေါ့ကျွန်တော်ဒီ drugs တစ်ခုကိုကျွန်တော် approve လုပ်မယ်မလုပ်ဘူးဆုံးဖြတ်တာတော့အဓိကတော့ FDA ရဲ့ကျွန်တော် pre-specify endpoint ရှိတယ်ပေါ့တစ်ဖက်ကတော့ကျွန်တော်ဒီ MASH resolution ပေါ့ NASH or MASH resolution ပေါ့တနည်းအားဖြင့်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ inflammation ပေါ့နော် inflammation က improvement ဖြစ်လာပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ now endpoint တစ်ခုကတော့ကျွန်တော် fibrosis ပေါ့နော် fibrosis regression ရှိလာပေါ့ဒါကိုကြည့်တာပေါ့နော်အဲ့နှစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့က endpoint နှစ်ခုမှာတစ်ခုကြိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဒါကိုကျွန်တော်တို့က phase 1 phase 2 phase 3ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ကဆက်ပြီးတော့တွားတာပေါ့နော်အဲ့မှာ we have a lot of drugs and failure in previous 2 decades ago ပေါ့နော် now we have a lot of phase 2 development ပေါ့ for example like ကျွန်တော်ဒီခုနအမှားလေးပြောထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ dual ပေါ့နော် dual ဒီ GLP GMP receptor agonist တွေပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆို tazepatide တို့ cotajutate တို့ဒါတွေပါမယ်နောက်ကတော့ pipa ပေါ့နော် saroglitazar ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုအိန္ဒိယမှာဆိုရင် India FDA က approve လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော် Zydus ကထုတ်တဲ့ product တစ်ခုပေါ့နော်နောက်ကကျွန်တော် TH thyroid hormone receptor beta agonist တွေရှိတယ်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့အဓိကနောက်ဆုံးပေါ်လာတဲ့ drug တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ very promising drug ကတော့ကျွန်တော် FGF21 receptor agonist ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော် picozafarmin နဲ့ efruxifermin ပေါ့ဒါကတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် phase 2 trial မှာဆိုရင်သူကကျွန်တော်တို့ဒီ fibrosis regression က more than 75% 2 year မှာဒါကောင်းတယ်ပေါ့နော်နောက်က NASH resolution ကလည်း more than ကျွန်တော် 65% ဒီ NASH က resolve ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ we have a lot of promising drugs and our future is very bright ပေါ့နော်ဒါလည်းရှိကျွန်တော်တို့ ongoing ဖြစ်နေတဲ့ phase 3 trial မှာကျွန်တော်တို့က class 3ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ FXR receptor agonist ပေါ့နော် obeticholic acid နောက်ကကျွန်တော်တို့ဆရာမငိမ့်မွန်ရေးပြထားတဲ့ resmetirom ပေါ့နော်အဲဒါကျွန်တော်တို့နောက်ပိုင်းမှာ resmetirom ကလည်းဒါကျွန်တော်တို့ organ long term organ ကဘယ်လိုနေလဲဆိုတာကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူးပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ we have the long term organ like Mastro NASH organ တို့ Mastro NASH trial ဒါတွေဒါကျွန်တော်တို့ရှိတယ်ပေါ့နော် they can be concluded on 2026မှာဒါကျွန်တော်တို့ပြီးမယ်လို့ဒါယူဆထားတဲ့စီးတွေရှိတယ်နောက်ကတော့ PAN pipa တွေပေါ့နော် PAN pipa မှာကျွန်တော် lenifibranor ဒါတွေကကျွန်တော်လက်ရှိ native trial အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ ongoing လုပ်နေတာရှိတယ်ဒါကျွန်တော်တို့က study outcome ကတော့72 week မှာဒါကျွန်တော် NASH resolution တော့ fibrosis improvement မှာကျွန်တော်ဒီနှစ်ခုကိုကြည့်တာရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့ GLP-1 receptor agonist ပေါ့နော် semaglutide ဆိုတာကျွန်တော်တို့ access trial အနေနဲ့ဒါလုပ်ထားတာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့2024မှာဒါပြီးမယ်လို့ဒါ expect လုပ်ထားရရှိတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့တော့ဒါကျွန်တော်ရဲ့ presentation ဒီမှာပဲနေကောင်းချုပ်ပြရလေအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you all the speaker for your wonderful presentation. Now may I invite Professor Kyaw Soe Tun for closing speech. Professor, please.
Yeah, closing speech. Thank you ပါကျွန်တော်ကိုဆရာကြီးကမောင်ရဲ့ကိုစား closing speech လေးပြောပေးမှဖြစ်ပါတယ်closing speech လေးမပြောခင်ဆရာမကြီးဒေါက်တာတန်ရေးနော်တကူတော့ President of Diabetes Association နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ remarks တွေတကူလောက်ပေးပါလားနော်သူလည်း it is one of the active member and participant of this our guidance ပါတော့တန်တိုင်းလေးကြောက်ပါအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့เนาะဒီ message ဒီ guideline ပေါ့နော် guideline ကိုကျမတို့ MSN နဲ့ Liver Society နဲ့เนาะပူပေါင်းပြီးတော့ကျမတို့launch လုပ်တဲ့ပွဲကိုI'm very much ပေါ့နော် impressed and congratulate လုပ်ပါတယ်ကျမတို့ဆရာယုခင်မောင်ဝင်းရဲ့ဦးဆောင်မှုနဲ့ဒီ guideline ရာတကယ်ပဲတကယ်ခမ်းနားပါတယ်စာအုပ်ကလည်းအရန်ကိုဖတ်လို့လည်းကောင်းပါတယ်တော်တော်လည်းအကျိုးရှိပါတယ်ဒီအတွက် I would like to congratulate ဆရာကြီး Prof စာအုပ်ခင်မောင်ဝင်းပါဆရာ and ဒီ guideline ကဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒါလက်ဒီfatty liver disease or MSLD ပေါ့နော်ဒီ disease က usually very common ပဲမဲ့လေအများအဖြစ်တော့treatment တိတ်မလုံးကြပါဘူးတိတ်မလုံးနိုင်တာလည်းပါတိတ်မလုံးနိုင်တော့အခု guidance ပေါ့နော်ဒီစာအုပ်ထွက်လာတဲ့အခါကျတော့ I hope many cases will be discovered and they will go to proper treatment တွေရကြမယ်လို့ဒါယူဆပါတယ်အတွက်လည်းအများကြီးဝန်တာကုန်ယူပါတယ် so ဒီအလုံးဟောပေါ့နော်ဒီစာအုပ်ကိုကြဲပြန့်ပေါ့ကျမတို့ပို့ပြီးတော့ distribute လုပ်နိုင်မယ်လို့လည်းကျမယုံကြည်ပါတယ်အဲ့ဒါအတွက်လည်းကြံပြုလို့ပါတယ် thank you very much Thank you ပါတော်တဲ့နိုင်အဲ့တော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပထမဆုံးရန်ကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းလေးပြောပြစေเนาะကျွန်တော်တို့ writer groups တွေနဲ့ writer groups တွေကို represent လုပ်တဲ့เนาะကျွန်တော် representative of ကျွန်တော် speakers တွေကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အများကြီးကျွန်တော်တို့ facility နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အများကြီးရှင်းရှင်းလင်းလင်းလေးကျွန်တော်တို့ recommendation လေးပေးပြီးတော့တူတူရှင်းရှင်းလေးလုပ်ပေးသွားတာတွေ့ရပါတယ်တော့တန်တန်ကြီးပြောသလိုပါပဲ yes ဒီအထုတ်လိုက်တော့နော်ကျွန်တော်တို့ရှောက်သိမ့်ပြောသလိုပဲခေါင်းပူရှုပ်သွားမလား guidance နဲ့ပို့စာဖတ်မလားပို့တွေများသွားမလားလို့တစ်ဖက်ကရှိတယ်လို့ပဲတစ်ဖက်ကလည်းဒါတွေရှိတတ်တယ်ဆိုတာသိလာခြင်းအဖြစ်နော်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့ patient care မှာပေါ့ပို့ပြီးတတိထားလာတယ်ပို့ပြီးတော့ management acumen လေးတွေပို့တက်လာတယ် and then we will be much wiser to treat our patients ပေါ့အားလုံးမြင်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော် hepatologist ကလက်တဆုပ်လောက်ပဲရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ hepatology care ကျွန်တော်ပြည်သူတွေကိုပေးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခုဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ endocrine society ကကျွန်တော်နဲ့လက်တွဲလာပြီအဲ့လိုပဲ primary care physicians တွေနဲ့ကိုလက်တွဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ liver patients တွေ treat လုပ်ပေးချင်ပါတယ်အဲ့တော့ fatty liver ကတော့ဆရာဦးခမောင်ရလွန်ခဲ့တဲ့အနှစ်30ကျော်လောက်ကစပြီးတော့တတိပေးလာပါတယ်အဲ့ဒီချိန်တော့ကဘယ်သူမှ
ကယူမဆိုင်ပါဘူးဆိုလိုချင်တာနော်ပေါ်ပေါ်ပဲတွေးခဲ့ကြပါတယ်ခုတော့ as a global scale နော်ကြောက်ဖို့တော်တော်လေးကိုနော်ကျွန်တော်တို့ဒီအန်ဒီရရှိတဲ့အနေထားမျိုးရောက်လာပါတယ်အဲ့တော့အနေထားမျိုးရောက်လာတော့ western diet တွေကျွန်တော်တို့စားပြီးဖြစ်လာတာပြောရင်လေကျွန်တော်တို့ Asian diet ကလည်း lots of carbohydrates ထမင်းတွေအများကြီးစားနော်အဲ့ဒီပြဿနာလည်းရှိလာတယ်အရင်တော့ကျွန်တော်တို့ fatty liver နဲ့တွေ့လာတယ်ကျွန်တော်တို့ဘာလို့လဲ weight short ပဲပြောရတယ် diet နဲ့ပြောတယ်ကိုယ်တိုင်လည်းလုပ်ကြည့်တယ်တော်တော်ခက်တယ် patient တွေလည်းလုပ်ကြတယ်နော်တော်တော်လေးခက်တာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာအခုနော် GLP-1 agonist တကယ်တော့ original ကတော့အရင်တော့ကျွန်တော်တို့ hepatitis C treatment လို့ပဲ original တော့ဆေးတစ်လုံးကို$1,000လောက်ရှိတယ် Ozempic ဆေးတစ်ချောင်း injection အခုတော့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကနေ$3 to $4လောက်နဲ့ထွက်လာနိုင်တဲ့နေသားရှိလာတယ်စလဲရောက်နေကြတယ်နောက်ပြီးတော့ oral semaglutide original ကလည်းဆေးသိအကြီးမဟုတ်တဲ့ခါကျတော့ obesity management ကတိတ်ပြီးကျွန်တော်တို့မခက်ခဲတော့ဝေရှောထမင်းလျှော့ဘာမှမစားနဲ့ဆိုတဲ့အနေထားနဲ့သူတို့နည်းနည်းလေးထွက်ပေါက်လေးတစ်ခုရလာတော့ဒေါက်တာနိုင်ပြောသလိုပါပဲကျွန်တော်တို့က awareness တွေကိုပေးလိုက်နိုင်တာကနည်းတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့အောင်မြင်မှုမဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ဝါတဲ့လူတွေမှာ fatty liver ဖြစ်တယ်ပိန်တဲ့လူလည်းဖြစ်တာပဲလို့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တယ်အဲ့တော့ဝါပိန်ဖြစ်တာပဲဘာထူးလဲလို့မေးเสียလို့ရှိဘူးအဲ့တော့ဝါတဲ့လူက2ယောက်မှာ1ယောက်3ယောက်မှာ2ယောက်က fatty liver ဖြစ်ပေမဲ့ပိန်လေးနဲ့ fatty liver ဖြစ်တဲ့လူကတော့အယောက်20မှာ1ယောက်30မှာ1ယောက်လောက်ပဲဖြစ်တယ် so that's why obesity is not a good sign ရင်းတော့လှတာချက်စားလို့မရဘူးဝါတာဖက်ထားလို့ရတယ်ပြောတယ်ဟုတ်တယ်ဝါတာဖက်ထားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကြာဖက်လို့မရအဲ့ဒါလေးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ highlight လုပ်ပြလိုက်နိုင်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ endocrinologist တွေအနေနဲ့ကောင်းပါ management ကိုကျွန်တော်တို့သေးစိတ် lipidemia တွေ hypertension နဲ့ CVD risk တွေအကုန်လုံးကိုရှင်းလင်းပြသွားတယ်စောက်သိမ်းမြလည်းပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းအောင်ကျွန်တော်တို့ encourage လုပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြောသွားပေးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့ liver အတွက်ကတော့ပြောချင်တာဝါယုံနဲ့တင်ကိစ္စမပြတ်ပါဘူးဝါတာဘာကြောင့်ဝါရဲဆိုအဆီတွေပိုနေလို့အဆီတွေဘာကြောင့်ပိုတာလဲကျွန်တော်ဒီအသက်အရွယ်မှာအသက်ကြီးလာတဲ့အခါမှာအယိုးတွေအသားတွေ muscle တွေကအပြောင်းလဲမရှိတော့ပြောင်းလဲလာတာအဆီပဲဒါကြောင့် weight တက်တယ် weight ချတယ်တချို့ကအဆီချခိုင်းတယ်တချို့က weight ချခိုင်းတယ်ဘာချမှာလဲဆိုတော့အတူတူပါပဲ weight ချရင်အဆီချမှာပဲအဆီချရင် weight ချမှာပဲဒါကြောင့်အဆီချဖို့လိုပါတယ်ဒီ excess fat တွေကပြဿနာတက်တာexcess fat တွေမကပါဘူး excess fat တွေကနေ ectopic သူမရှိတတ်တဲ့နေရာတွေမှာတွားပြီး accumulate ဖြစ်တယ်ဥပမာ liver ဥပမာ visceral fat တွေကျွန်တော်တို့ဒီ vessel တွေထဲမှာ cardiac မှာအဲ့ဒါလို ectopic fat တွေ accumulate ဖြစ်ရင်ဒီပြဿနာကြီးရှိပါတယ် cardiovascular risk ကျွန်တော်တို့ longevity မှာလာပြီးပြဿနာပေးပါတယ်ဟုတ်ပြီ ectopic fat တဲ့ပိုပြီးကြောက်ဖို့ကောင်းနေတာကျွန်တော်တို့ဒီ fat detoxic fat ပေါ့ဒီ fat ကနေ inflammation ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ရိုး muscle ဒီမဟုတ်ဘဲနဲ့ mesh ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်တော့ it will progress to cirrhosis အဲ့ဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီ diabetes or hypertension or ischemic heart ကျွန်တော်တို့ CVA risk တွေအများကြီးတက်လာပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ single ကျွန်တော်တို့ဖြစ်စဉ်တွေရှိလာတဲ့အခါမှာဘယ်လိုလူမျိုးကို AC treat လုပ်မလဲဘယ်လိုလူမျိုးကိုကျွန်တော် refer လုပ်မလဲဘယ်လိုလူမျိုးကိုကျွန်တော်ပြင်းပြင်းထန်ထန် treat လုပ်မလဲဆိုတာလေးတွေဒီမှာ general idea လေးနေနဲ့ပေးသွားပြီးဖြစ်ပါတယ်အားလုံးလည်း mega ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ request လုပ်ချင်တာတော့ဒါလေးကိုကြည်ပြန့်လေးကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်အနှံ့ပေါ့ဖြန့်ပြပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ fatty liver America မှာတော့ fatty liver ကို discriminate လုပ်တယ်ဆိုတော့မသုံးမိမဲ့ကျွန်တော်တို့ကတော့ still
အားလုံးနားလည်နေတဲ့အသေးအစီဖုန်ညာအသေးအစီတက်တဲ့ပြဿနာကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးဝိုင်းဝန်းဖြေရှင်းခြင်းအဖြစ်နောက်ဒီပြည်သူတို့ရဲ့ကျန်းမာရေးအသေးကျန်းမာရေး plus နော်အသေးကောင်းရင်လည်းခဏပြောတဲ့ diabetes or endocrine လည်းပိုကောင်းလာမှာပေါ့ဟောအဲ့ဒါတွေမဟုတ်ပါဘူး cardiovascular risk ရောတဲ့အတွက်ပိုပြီးအသက်ရှည်ပြီးတော့နိုင်ငံတော်ကနေပိုထပ်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပထမပြောခဲ့သလိုပဲဟိုပါလေမေဂါကိုလည်းကျေးဇူးများတင်ပါတယ်တစ်ချိန်လုံးကျွန်တော်တို့နဲ့တွဲပြီးတော့เนาะကျွန်တော်တို့အသေးဝေဒနာတွေကိုကိုကြီးစောင်းမှပြီးတော့ပြဿနာဖြေရှင်းပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဆက်ပြီးကျွန်တော်တို့ကိုကြီးပံ့ပိုးနေမယ်လို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်မျှော်လင့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကအကူကြီးမျှော်လင့်နေတာမဟုတ်ပါဒါမှလည်းဘာဖြစ်တာလဲကျွန်တော်တို့ကြီးပဲဘယ်လိုမှမတတ်နိုင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီလို helping hand နဲ့ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့လုပ်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်ပို့ပြီးကြကြပြပြလုပ်နိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ချက်ကအဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဘာနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ GI နဲ့ liver hepatology and GI conference အတွက်ဆမင်းအောင်ရှန်ပြောမယ်ဆိုတာမပြောဖြစ်သွားဘူးတဲ့ပြောမလားဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ December 13မှာစတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အခုကတော့เนาะကျွန်တော်တို့စပြီးတော့အခု Zoom ကြည့်နေတဲ့လူတွေရောအကုန်လုံး virtual ကြည့်နေလို့တော့အကုန်လုံးကိုစပြီးတော့ announce လုပ်ချင်လို့ပါဆရာကမှပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ top hepatologist တွေ top gastroenterologist တွေဖိတ်ကြားပြီးတော့လုပ်ထားတဲ့ conference ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နိုင်ငံသားတခြား conferences တွေကြည့်မယ်ဥပမာ SHC မှာတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ speakers တွေကကျွန်တော်တို့တော့မများပါဘူးအဲ့တော့ကိုခဏပြောတော့ကိုငချင်းကိုချင်တာတော့မဟုတ်ပါဘူး really ကျွန်တော်တို့နှစ်တိုင်းအဲ့တိုင်းပဲလုပ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီကနေကျွန်တော်တို့ဘာအတွက်ကြောင့်လုပ်နေတာလဲဆိုတော့ new generation ကို hepatology เนาะကျွန်တော်တို့က knowledge လေးဖြန့်ဖြူးပေးချင်တာရဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ pathway ပေါ့ international နဲ့ hand to hand တွားနေရင်နဲ့เนาะ hepatology development အတွက် or hepatology care for our patients အဲ့ဒါအတွက်ကျွန်တော်လုပ်ကြတာဖြစ်ပါတယ်ဘလို့တယောက်အားပေးကြတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် virtual မှာနားထောင်နေကြတဲ့လူလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ် if there is any queries ကျွန်တော်တို့ GI Liver Foundation မှာဖြစ်ဖြစ်เนาะ MSAMS เนาะ endocrinology metabolic foundation မှာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းတက်နိုင်ဆုံးနယ်တွေထွက်ပြီးတော့ဒီ guidance ပတ်သက်ပြီးရှင်းလင်းမှုတွေဖြေကြားမှုလေးတွေလည်းကျွန်တော်လုပ်ဖို့ကြိုးစားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲတော့ကျွန်တော်ပြောပြရင်ဆရာမင်းအောင်ရှာအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ conference ကြောင်းလေးနဲ့ပြောပြပါပြီးရင်တော့ကျွန်တော် mega အနေနဲ့ mega ရဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီအကြောင်းလေးနည်းနည်းပြောမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အခုလိုအားလုံးချိန်ပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you very much Thank you, Professor, for your closing speech. Yeah. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဆက်ပြီးပြောမှာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီချိန်မှာ14-15မှာပြုလုပ်မဲ့ဒီမြန်မာ Hepatology and Gastroenterology Conference ဒါတော့ကျွန်တော်တို့7 International Meeting ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့2010ထဲကနှစ်နှစ်တခါလုပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒါ2000မလုပ်ပြတဲ့လနှစ်ကတော့2020ပေါ့2020တိလုပ်ခဲ့ပြီးတော့6ကြိမ်မြောက်ကို2022မှာတော့ကိုဗစ်ဖြစ်ပြီးတော့မလုပ်ခဲ့နိုင်ဘူးပေါ့နော်အခု2024မှာပြန်ပြီးတော့7 International Meeting နေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဓိကတော့ကျွန်တော်တို့
မြန်မာ GI တစ်ပါ society နဲ့ GI တစ်ပါ foundation မြန်မာနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီကျန်းမာရေးဝိသနာလည်းပဲပူးပေါင်းပြီးတော့သူခေါင်းစဉ်တွေနဲ့ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့စနေတနင်္ဂနွေဖြစ်ပါတယ်ဒီဒီဇင်ဘာ15ပေါ့နောက် pre-conference workshop အနေနဲ့ RFA workshop ကိုဒီကျွန်တော်တို့ဒီ live demonstration ပြပြီးတော့ပြုလုပ်ဖို့အတွက်ကြိုးစားနေပါတယ်ဒါပြုလုပ်ခဲ့လို့ရှိရင်တော့ဒီဇင်ဘာ13မှာကျွန်တော်တို့ဒီမင်္ဂလာတော်ကြေတောင်ဆေးရုံကြီးမှာဒီ RFA နောက် microwave ablation ပေါ့အဲ့ဒါပါကောင်းပါနိုင်ပါတယ်ပါလာလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ live demonstration အနေနဲ့ပြပြီးတော့ link နဲ့ကျွန်တော်တို့ဝင်ရောက်ကြည့်ရှုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ conference ရဲ့ RFA workshop ဖိတ်စာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ conference ရဲ့ဒီ flyer ဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ local advisory board member တွေဖြစ်ပါတယ်ဒီဘက်က list of international faculty တွေဖြစ်ပါတယ် hepatology section နဲ့ hepatology section မှာဆိုရင်တော့အားလုံး total speaker 26ယောက်ပေါ့ gastroenterology section မှာဆိုရင်တော့ total speaker 9ယောက်ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကဒီ international speaker တွေပဲဖြစ်ပါတယ်နောက်နီးလာလို့ရှိရင်တလားလောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ pamphlet လေးတွေကိုဝေသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ conference ရဲ့ဖိတ်စာဖြစ်ပါတယ် USA က6ယောက်နောက်ဟောင်ကောင်က3ယောက်ဒါ hepatology section မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နောက်ဂျပန်က pre-conference workshop ပိုင်း2ယောက်ပေါ့အိန္ဒိယကတော့အားလုံးပေါင်း17ယောက်နောက်စင်ကာပူက3ယောက်ထိုင်လန်က3ယောက်ဒါတော့ hepatology section အတွက်အားလုံးပေါင်း total 26ယောက်ဖြစ်ပါတယ်ဒီ gastroenterology section နဲ့ဆိုရင်တော့ထိုင်လန်က2ယောက်စင်ကာပူက2ယောက်အိန္ဒိယ2ယောက်ဟောင်ကောင်1ယောက်နောက်အင်ဒိုနီးရှား1ယောက်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအမေရိကန်ကဒေါက်တာမာဂျနာဗယ်ဒီဖြစ်ပါတယ်နောက်အမေရိကန်ပဲအဘရန်ရှာကက်ဒါတော့ liver transplant အတွက်ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ရိုးစန်ကြီးကတော့ကျွန်တော် fertility message အတွက်ပေါ့ message အကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက် Robert Kiss ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစိတ်ရော့တဲ့ lecture hepatitis B treat off အနေနဲ့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆိုဗီယာယူဆိုနီနောက်ဖိလစ်ပီယာအစတာဘရူဟောင်ကောင်က3ယောက်ပါနောက်ဂျပန်ကဒါကျွန်တော်တို့ဒီ HCC မှာအကြီးဆုံးဖြစ်ပါတယ်ကူတိုဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒါတော့ RFA workshop လုပ်မဲ့ Professor ရှိနာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒေါက်တာဆိုင်း liver transplant surgeon ဖြစ်ပါတယ်ဘလနာချန်တော်ကလည်း liver transplant surgeon ဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒေါက်တာနီရဲကူရဲကလည်း liver transplant surgeon ဖြစ်ပါတယ်သူကကျွန်တော်တို့ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာကျွန်တော်ဒီတက်တော်စေကရင်ထောင်မှာ liver transplant လာလုပ်ပေးနေတဲ့ဆရာဝန်ဖြစ်ပါတယ်2နှစ်ရှိသွားပါပြီနောက်ဒါတော့ hepatologist ဒါမက်စကပူဖြစ်ပါတယ်နောက် India speaker အနေအနူရာနောက်ဒီအိန္ဒိယပဲချောင်း3ဖြစ်ပါတယ်နောက် hepatologist ဖြစ်ပါတယ်နောက်စင်ကာပူက hepatologist Professor Lim San Ki ဖြစ်ပါတယ်နောက်ပီယာချောင်းနောက်တော့ message အကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထိုင်နိုင်ငံကသူရက hepatitis B အကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်သူကတော့ message အကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ထိုင်နိုင်ငံတယောက်ဖြစ်ပါတယ် GI နဲ့အင်ဒိုနီးရှားတယောက်နောက်ထိုင်နိုင်ငံက2ယောက်စင်ကာပူက2ယောက်ဒါ GI speaker တွေဖြစ်ပါတယ်နောက်အိန္ဒိယတယောက်နောက်အိန္ဒိယဇာယနာဘီဖြစ်ပါတယ်နောက်ဟောင်ကောင်ကဖြစ်ပါတယ် program အနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့2ရက်ပြုလုပ်သွားမှာပါဒီဇင်ဘာ14ကတော့တဟိုးဒီကျွန်တော်တို့ဒီဝင်းနန်းဟိုတယ်မှာဒီအမဘူရာဘောရွန် level 3မှာတနေကုန်ပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီအဲ့ဒီညမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ9နာရီမှာတော့ president နဲ့တင်တာရှိပါတယ်အဲ့မှာတော့တက်တူတွေအကုန်လုံးကိုဖိတ်စာရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဒုတိယနေ့ကတော့ကျွန်တော်တို့နေ့တစ်ဝက်ပဲပြုလုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်နေ့လယ်တနာရီခွဲတိပဲပြုလုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်GI ကတော့ဘောလုံးမှာဆက်ပြီးတော့ကျင်းပသွားမှာဖြစ်ပြီးတော့ကျွန်တော် liver ကတော့ HCC နဲ့ liver transplant အနေနဲ့ဒီ level 4က Royal Lake View ဘောလုံးမှာပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့အကြမ်းမြင့် topic တွေ program လေးပဲဖြစ်ပါတယ်GI ဘက်ကတော့ topic တွေကုန်ရပြီးတော့ဒါဒီဟာတွေပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဟောဒီຢာတွေတည်တည်နေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ GI တွေမှာ foundation မြန်မာ website page တွေရှိပါတယ်ဒီ QR code ကိုဖတ်ပြီးတော့လည်းတန်းတိုင်းဝင်နိုင်သလို www.glmyanmar.org ကိုရိုက်ပြီးတော့လည်းဝင်ရောက်ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ GI မြန်မာ foundation website ဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့မြန်မာ hepatology and gastroenterology conference
ဒီအဲ့မှာဝင်ပြီးတော့ကြည့်ရှုလို့ရပါတယ် program တွေလည်းတင်ထားပြီးဖြစ်ပါတယ် ticket ကတော့ကျွန်တော်တို့တစ်စောင်ဟိုပါတသိန်းခွဲပဲကြပါတယ်ဟိုစီးမတက်ထားပါဘူးဒုံခဲ့တဲ့2020ရတဲ့တသိန်းခွဲပါပဲဒီ2024မှာလည်းတသိန်းခွဲပဲဖြစ်ပါတယ်နောက် e certificate တွေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ ကျွန်တော်နည်းလေးပြောချင်လို့ကိုမေအောင်ရှန်တို့ကျော်စုံတို့ပြောတာဟုတ်ပါတယ်တစ်ချက်ကျမိုင်ဝင်ဌာနသူလုပ်မယ်ဒီ meeting ကိုကျွန်တော်အရန်ဂုဏ်ယူပါတယ်အရန်လဲကျွန်တော်တို့အတွက်တိတ်ခါရှိတော့ပါတယ်ဒါကျမိုင်ဝင်ဌာနရဲ့ဒါဒေါ်တန်းတိုင်းကျွန်တော်ဒေါ်တန်းတိုင်းကြိုးပမ်းမှုပေါ့လေသွားတွေ့လုပ်မယ်တစ်ချက်နှစ်ချက်ကဒီရှေ့တောင်အာရှမှာလုပ်တဲ့ meeting ထဲမှာကျွန်တော်တို့ meeting ကိုမီတဲ့ meeting တစ်ခုမှမရှိပါဘူးကျွန်တော်နှစ်စဉ်အိန္ဒိယကို3ခေါက်4ခေါက်5ခေါက်စီဝေးချိန်သွားတယ်စင်ကာပူမလေးရှားအင်ဒိုနီးရှားဘယ်မှာသွားကျွန်တော်တို့ဒီ meeting ကိုမီတဲ့ meeting တစ်ခုမှမရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ဒီလာမဲ့ဒီစီဝေးကိုလာမဲ့လူတွေဟာအမေရိက top တွေကြီးပဲလက်ရှိ top အဲ့လိုလူတွေကြီးပဲလာမှာပါဒါဟိုတဆင့်စကားတင်ပြပြီးလူငယ်လည်းတက်တင်တယ်နောက်ကျွန်တော်ရဲ့မူရ GLS ရဲ့မူကျွန်တော်ရဲ့မူကမြန်မာတယောက်မှဝင်မပြောဘူးဘာလို့ဆို we are taking advantage of their presence here we trying to squeeze out of them all the knowledge as much as we can learn ပေါ့အဲ့ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တယောက်မပြောကျွန်တော် chair ပဲလုပ်မယ်ပြောဒီလူတွေအကုန်လုံးဖိတ်ပြီးသူတို့ပြောသမျှအဲ့လိုလေသူတို့ကလည်းလာတယ်ဆိုတာစဉ်းစားကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့အမေရိကကလည်းလူ2500ပဲပေးတာလေမြန်လက်မှတ်တစ်စောင်6000တက်ရှိ6000တက်ရှိဒီနိုင်ငံကိုချစ်လွန်းလာဘလင်းဟိုလင်ကဆိုတာ Houston Texas ကဌာနမှုလို့လမ်းငါ့ဟိုတဲ့မိခင်ပြည်ရေးဌာနအောင်အကုန်လုံးက against မသွားဖို့ကုန်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ငါလာမယ်လာတယ်တက်တိုင်းလာတယ်အဲ့လိုလူတွေကြီးပဲ Professor Shina တော့ခုနမလုပ်သလို microwave ablation ကိုသူကအကုန်တားတယ်အကုန်လုံးကတားတယ်ဆူကလည်းတားတယ်အကုန်တားတယ်လာမယ်ဖြောင်းလို့မယ်တကယ်ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားနေတယ်အဲ့လိုလူကြီးပဲလုံးဝမမေးတဲ့လူလည်းရှိတယ်ဒါမင်းဖိတ်တယ်ဆိုတော့ငါတို့ယုံတယ်ကုန်လာမယ်အဲ့တော့ကိုကလည်းဒီပြောမှဆိုရင်ဒေါ်တန်းဆိုဥက္ကဋ္ဌပြတဲ့နေ့ကစပြီးလုပ်ခဲ့တဲ့ international meeting ကိုအစင်ဆက်နှစ်တခါ9နှစ်မြောက်ဒီကိုဗစ်ကာလပဲရက်ခဲ့တာဖြစ်အောင်လုပ်လာခဲ့တာဆိုတော့ပထမဆုံးလုပ်တော့ဆိုရင်ကျွန်တော်နဲ့ကုကျော်ဆိုတဲ့နှစ်ယောက်ထောင်နဲ့မရောက်အောင်ကန်ကောင်းလို့ဘသူဘယ် tourist ဝင်ကြီးဘသူဝင်ကြီးအကုန်ခွင့်ပြုချက်တွေယူနေကာလမှာဘာမှခွင့်ပြုချက်ကိုမယူရဲလုပ်လိုက်တာကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးတက်တဲ့လက်မှတ်ကရောင်းကုန်ထွက်သွားပြီးလုံးပိတ်ကိုယူရတယ်။ဘာနဲ့လူတွေဆိုတော့ Twin Bravo ရဲ့ one lady show ကျွန်တော်တို့မှာလုံတော့အလို့လက်မှတ်4000မရလို့ရုပ်သေးဖြစ်ပြီးစူးညံပေါ်လာအဲ့ပုံစံမျိုးကိုဖြစ်သွားတယ်။ကျွန်တော်လည်းတော်တော်လေးကို risk ပြီးလုပ်ခဲ့တယ်။ဒီလိုပဲ guideline လုပ်တော့လည်းကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးကို risk တွေကိုတော်ကိုကျိုးအတွက်အန်ဒရယ်များမှန်းသိရတဲ့ကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အောင်မြင်ခဲ့ပါတယ်အောင်မြင်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီ meeting လေးအကြောင်းကိုလည်းလို့နည်းနည်းလေးသတင်းစကားဖြန့်ပြီးတော့ပြောပါကျွန်တော်တို့အထူးကိုစူးစမ်းပြီးစိတ်ရောကိုယ်ရောငွေရောလူရောအကုန်စိုက်ပြီးကျွန်တော်တို့စူးစမ်းထားပါတယ်လို့အတန်းနဲ့ပညာကိုရမှာ Massali Symposium မှာမဖြစ်မနေတက်တဲ့ဆရာခင်ဗျာချဲတော့လုပ်ပေးမှရမှာအရုံးဆိုင်ရဆိုတာက Science Institute of Metabolic Liver Disease ဆိုပြီးအဲ့ဒါကိုထောင်ထားတယ်လို့သူကိုယ်တိုင်လာမှာ UNOC ဆိုတာ Global Fatty Liver Council ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌ
အဲ့လိုလူတွေကလာမှာဆိုတော့အရန်ကိုတက်တဲ့အရန်နဲ့နိုင်ငံတော်အတွက်ဂုဏ်ယူတယ်အထူးသဖြင့်ဝန်ကြီးဌာနဥဆောင်ပြီးလုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အရန်ကိုခုနဒီပူဇော်ကြီးပြောပွဲရလှသွားတာနော်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you, Siai. Now, I would like to invite Mr. Arvin, Marketing Manager, Consumer Healthcare Division, Mega Life Science, for thank you speech. Mr. Arvin, please. Very good evening to all of you. I am Arvind Jain, Marketing Manager from Mega Life Sciences Consumer Healthcare Division. Today, I stand here on behalf of Mathin. Okay, thank you, sir. So today I stand here on behalf of Mathin. Unfortunately, Mathin is not able to make it today because she has got some medical emergency in her family. Nothing to worry about, everything is fine, but she had to be there with her mother. So on behalf of Mathin, I would like to express my sincere gratitude to Professor Kemawin, founder MGLF, senior patron, for her guidance and inspiration. Certainly coming up with the MASLD guideline, particularly for Myanmar, is one of the inspiration for all of us coming from him. It is always a privilege and honor for us as a Mega Life Sciences to be a part of this journey, and we really enjoyed being part of this initiative. I would like to express my special thanks to Professor Tint, Latt, founder Myanmar Medical Association and senior patron MSEM. I would like to express my sincere thanks to Professor Kyaw Soe Tun, President MGLF, for their guidance. Further, I would like to deeply thankful to all the chair and review and writing groups for their invaluable contribution. Certainly without their support, this would have not been possible. I would like to thank all the participants, all the doctors here and who are joining online, who has taken out time and participating in this symposium. Last not but least, I would like to say my thanks to all my mega colleagues, Dr. Soe Tun, medical channel head, Dr. Penny, my brand head, Dr. Thuin Jin, who has worked to make this event possible. We always feel honored, as I said, to be part of working closely or collaborative efforts with MGLF and other societies to work towards making healthcare possible. And I'm sure that this is just a stepping stone. We have just paved the way by creating these guidelines. And I'm sure that in coming months and years, we are going to put efforts to work towards MASLD and make this diagnosis and treatment possible. Thank you so much.